ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil mab'usan wa ala alihi wa sahbihi zawil ulumi wa i'timad. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala ta'ala, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Wa qala ta'ala, la khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Wa may yaf'al dzalika ibtigha'an mardatillah fasanu'tihi ajran 'azima. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis shalihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' birahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul azim. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah, sebagaimana nyang ka lheueh tateupeue lé geutanyoe bersama, dan apalagi lé geutanyoe nibak malam nyoe, na kheueh kon ureuëng nyang terlalu awam pikiran geutanyoe deungon agama Allah, deungon syariat Allah, deungon keuteuntuan Allah. Maknanya, dalam artiannya, malam nyoe lé geutanyoe walaupun tapeugét acara gampông, teutapi tasusun acara di dalam dayah. Berarti beda masalah antara acara geutanyoe deungon acara ureuëng nyang di luwa dayah. Otomatis, walaupun ubit persen kadang-kadang leubeh rayeuk daripada persen nyang tapeugah, peue teuma mantong nyang taneuk peugah bak malam nyoe, nyang seubeunarnya geutanyoe pribadi-pribadi, nurani geutanyoe sendiri, baik laki ataupun perempuan, kita paham, sesungguhnya acara pada malam hari ini yang disaksikan oleh ratusan nyawa, bahkan ribuan makhluk Allah yang na di dunia, yang temanya mencari keberkahan dengan disebabkan kita memperingati maulidan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ataupun kita ingin melihat sejauh manakah kepentingan bagi geutanyoe umat Muhammad keu tapeuingat droe pribadi juga keluarga, supaya bisa mencintai apa yang telah diarahkan oleh Allah Rabbul Izzati dan apa saja yang telah disampaikan oleh Baginda Nabi tentang pentingnya mengenal jati diri, siapa kita, siapa Allah, siapa Nabi, dan apa yang telah disampaikan oleh Rasulillah. Nyoe mandum geutanyoe malam nyoe ata nyoe muphom. Maka dalam dayah ataupun bak geutanyoe ureuëng pesantren, termasuk lôn juga salah sidroe daripada aneuk yang pernah duek dalam pesantren. Di dalam kitab Sulam Al-Munawwar ataupun kitab Mantek nyang neuboh nan lé teungku-teungku di dayah, ataupun ilmu falsafat yang diistilahkan oleh orang-orang yang ada di luar pesantren, hana neukheun ilmu mantek, tetapi neukheun dengan ilmu falsafat. Artinya, untaian bahasa, perkataan, pembicaraan yang tidak didasari oleh semata-mata akal pikiran, yang di situ terlahirnya bermacam-macam kaedah yang telah ditetapkan oleh Allah. Aturan memang aturan Allah. Keuneubah agama memang ata nyang neukeubah lé Nabi Muhammad, tetapi tanyoe ureuëng awam han muphom di ateueh nikmat agama nyang ka lheueh neupeujak lé Rasulillah. Sehingga lé pengarang kitab Sulam Al-Munawwar, setelah beliau memuja-memuji Allah, meunyoe istilah geutanyoe ureuëng pesantren geukheun pujoe ismiyah, Alhamdulillahi ala silat, alhamdulillahillazi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Dan selanjutnya memuja-memuji dengan kali kedua, nahmaduhu jalla alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Ini penting. Lôn mak malam nyoe hana treb-treb, ha? Ha, peue tapeugah haba teuma lam dayah, teungoh beungoh ka neuék beuet lom. Ma malam nyoe peue dah? Geulantoe tapeugah carikot. Geulantoe tapeugah carikot, tapeugah. Sabab meunoe na nyang cocok, na nyang hana. Dakwah uroe nyoe ka lagée ureuëng peugét piasan malam. Ka lagée ureuëng jak bak pasar malam. Soe nyang cocok na teunaga geubri biôk lé Allah, na mudah hareuta bacut beudôh teubiet, kaji yak ngieng hai pakriban acara. Kon taniet nyang lillahi ta'ala sebagaimana nyang geuyue niet lé Rasulillah. Hadir geutanyoe malam nyoe belum tentu sama niat nyang lagée ka lheueh neupeugah di dalam sunnah Allah, di dalam sunnah Rasulillah. Tapi tak mengapa. Tanyoe malam nyoe tapeugah haba lam dayah, otomatis insya Allah ureuëng ka geutamong nyan memang meunyoe hana selesai hana pakat teubiet. Sabab nyoe acara-acara geutanyoe. Walaupun acara meuhi berbentuk ji umum, nyang kubé buet acara nyoe adalah khusus bagi geutanyoe nyang bertanggung jawab di ateueh acara. Nyang makna jih peue? Kita memuja dan memuji Allah. Kenapa? Ala in'amihi. Nahmaduhu jalla alal in'ami. Aku memuji Allah Azza wa Jalla. Di atas apa alasannya kita memuja dan memuji Allah? Alal in'am. Di atas nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Geukait neupeuseubut alal in'ami bi ni'matil imani wal islami. Neupeusabab nyan banyak nyang talok dalam kitab le that faedah. Maka di antara faedah nyang cocok ngon geutanyoe malam nyoe keu tapeugah, kon reuncana tajak balek kaedah, karena di antara faedah jih nyan adalah sababiyah. Kenapa kita memuja dan memuji Allah? Ataupun ilzam, karena Allah mantong neupeulengket iman dalam até geutanyoe. Karena Allah mantong neupeulahé Islam dalam kehidupan geutanyoe. Sehingga apapun nikmat yang memang diistilahkan dengan nikmat Allah berlaku bagi siapa saja, syaratnya si yang menerima nikmat bukan yang empunya nikmat. Yang empunya nikmat adalah Allah. Kita selaku orang yang menerima nikmat rahmat Allah, syarat nikmat jeuet keu nikmat, syarat rahmat jeuet keu rahmat. Meunyoe ureuëng nyang teurimong na iman, na Islam. Tanpa iman, tanpa Islam, haram katakan itu nikmat ataupun rahmat daripada Tuhan. Kenapa? Dikarenakan itu cuma bumerang yang akan menghancurkan siapa yang telah menerima itu nikmat tersendirinya. Meunoe ngampông. Nyoe nyang nampông jeuet nyoe. Asai beuhe beudôh ngon tajok mi. Tapi meunan teumanyong hana-hana muoh, kupasoe dalam api. Meunan tanyong haba-haba boh-boh putôh na galak bak tadeungoe. Ha? Geutanyoe na aneuëk geubri lé Allah. Nyan aneuëk nyan rahmat ataupun nikmat? Boleh saja nikmat, boleh saja itu bukan nikmat. Tanyoe na neubri linto lé Allah. Linto nyan boleh saja nikmat, boleh saja bukan. Meunan cit dara barô, meunan cit harta, meunan cit peue laén. Pakon meunan? Karena Allah Taala ka lheueh neugaréh dalam Al-Quran, geuyue pahami bak geutanyoe. Nyang keujeuet geuyue mita ileumé. Maka siapa saja yang mengikuti acara nyoe malam nyoe, baik geutanyoe nyang na di sinoe langsung, ataupun saudara-saudara kamoe di mana pun berada, yang memang mengikuti acara nyoe, adak jeuet, meunyoe jeuet, meunyoe taikuti, taikuti beuseuleusoe. Bék sampai eunteuk timbul permasalahan di kemudian hari. Bék lé geutanyoe coba-coba membicarakan agama, padahal kita bukan sangat tahu agama. Jangankan untuk dikatakan benar-benar maklum dengan perkara agama, mendengar agama pun jarang. Nyoe bék takomen masalah agama. Betul. Salah dalam aturan, salah pemahaman. Allah Taala neugambarkan antara laén, meunyoe teuka tapeugah teungku masalah nyoe le that. Antara laén Allah Taala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Gambaran dasar jih Allah neupeugah, "Jangan kamu tertipu, wahai orang yang beriman." Watée Allah Taala neupeugah jangan tertipu, berarti ada permainan. "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Dunia ini jelas adalah tempat para penipu. Donya nyoe teumpat ureuëng seumeubeuet. Kon mandum. "Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Ayat Quran tapahami dengan ayat. Bék tajak cok kesimpulan ngon galak-galak pikiran geutanyoe. Meunyoe pakat beuet Quran, bék tikangkan mandum. Meunyoe pakat cok huköm bak Al-Quran juga pakat, geutanyoe kan hana pakat. Bék watée jitudoh geutanyoe ureuëng dayah. Ijak tudoh lé ureuëng nyang bri tudohan. Ureuëng pesantren han jeuet keu Al-Quran. Mai lôn tanyoe na kok sikoh hafai Quran, peue jih tok nyang jeuet. Kon nyan nyang geuyue hafai. Kandungannya coba pahami. Iji Al-Quran nyoe terpahami dengan ayat Al-Quran. Jangan engkau terjemahkan Al-Quran bi ra'yi. Ngon pikiran geutanyoe. Bék galak-galak geutanyoe lah. Sesuka hati geutanyoe. Apalagi Nabi ka lheueh geugambarkan beureuguih, "Katsirun khutaba, qalilun ulama." "Ittaqu harajin," Nabi neupeugah, "Takutilah kepada zaman haraj, zaman yang penuh dengan fitnah, yang di mana pada waktu itu katsirun khutaba, qalilun ulama." Wahai para sahabat, lôn berpesan bak ureuëng droen mandum, jaga dirimu, jaga keluargamu, ajari anakmu, ajari keluargamu dengan agama, dengan akidah. Jangan sampai anakmu terjebak dengan fitnah yang disampaikan oleh manusia yang tak bertanggung jawab dengan agama Allah. Bahaya, neupeugah lé Rasulullah. Kalau seandainya kita berada pada zaman haraj, Nabi meuribèe thôn nyang ka u likôt, ribuan tahun yang lewat Rasulullah telah memperingatkan para sahabat akan datang satu zaman yang namanya adalah zaman haraj. Apa itu zaman haraj? Zaman yang penuh dengan serba fitnah. Meunyoe geutanyoe uroe nyoe teungku hana teudeungoe peugah lé. Nyang beutôi uroe nyoe jeuet keu salah, nyang salah uroe nyoe jeuet keu beutôi. Haba agama uroe nyoe ka meubalek. Agama uroe nyoe ka jeuet keu donya, donya uroe nyoe ka jeuet keu agama. Dan bahkan ada tulisan yang mengerikan yang ditulis oleh orang-orang yang tahu tentang cara menulis. Ada istilah hari ini, Na'udzubillah, aku takut di saat aku melihat kok bisa dunia mengalahkan akhirat. Nyoe keuh donya. Donya nyang tukang peutalo akhirat, donya bak geutanyoe lawét nyoe. Beda dengan donya yang ada pada generasi awal baroe jih. Dunia adalah satu tempat mazra'atil akhirat. Akhirat dapat mengalahkan dunia. Hari ini terbalik. Inilah yang dikatakan oleh Rasulullah. Pakon bisa terjadi lagèe nyoe, sahabat geuteumanyong, "Kok bisa ya Rasulullah meubalek kejadian? Dan pat kamoe tanda kejadian nyan berlaku di ateueh rhueng dunia nyoe?" Di antara lain Nabi neupeugah, "Katsirun khutaba, qalilun ulama." Ramé ureueng nyang peugah tentang agama, tapi sayang dia itu tak pernah tahu agama. Katsirun su'al, wa qalilun mu'ti. Cukup banyak orang yang meminta, hanya sedikit orang yang bermurah hati untuk memberinya. Nikmat, gohlom teuntèe nyan ata nyan nikmat. Makanya geukait dalam kitab neupeutrang, bi nikmatil imani wal Islam. Nikmat tetap pada posisi nikmat kalau seandainya yang menerima nikmat itu orang beriman, yang sahih imannya, yang sahih akidahnya, sahih tentang tata cara Islam yang ada padanya. Nyan seulamat geutanyoe teungku. Contoh laén, tanyoe mandum tapeugah droe ureueng Islam, lam gampông tanyoe hana ureueng nyang hana Islam, mandum Islam. Tanyoe mandum tapeugah droe ureueng beriman. Kalau kita ingin mengucapkan kalimat itu, tidak ada larangan. Tetapi iman, terbenar iman dengan Islam dan selamat Islam karena benar iman. Contoh, ramé ureueng geupeugah droe geuh Islam, geuseumayang hana, nyan teungku hana teudaoh muphom. Nyan salah rumus. Ureueng geumeuiman ngon Allah, geumeuiman ngon Nabi, seumayang lima watèe, han ék geucamci ngon pikeran geuh sehingga hana geupeubuet. Bak soe na seumayang? Bak ureueng nyang na iman. Bak soe tem, soe nyang tem boh zakeuet watèe na hareuta ka trok nisab? Ureueng nyang na iman. Soe nyang tem puasa Ramadhan? Ureueng nyang na iman. Nyang beutôi ngon iman nyoe seulamat Islam geuh. Teutapi meunyoe salah-salah tapeubuet dalam Islam, gadôh iman. Nyoe nyang bahaya jih. Dan soe nyang tem jak u haji 'oh watèe kaya? Ureueng nyang beutôi-beutôi barô iman dalam até. Artinya sabe-sabe geuteubarô. Meunan cit, ureueng nyang tu'oh peuseulamat aneuk bak geuyue lé Allah, ureueng nyang na iman nyang geubeuiman ngon Allah, kon seukeudar gobnyan geumeuiman inoe donya, teutapi iman nyoe akan seubut seulama-lamanya hingga seuteulah kiamat kelak, karena pertanggungjawaban akan ada di hadapan mahkamah Allah. Harta nyang na bak geutanyoe, belum tentu harta itu semua menjadi rahmat ataupun pelengkap dalam kehidupan geutanyoe. Bisa-bisa harta itu berubah menjadi malapetaka bagi para pemiliknya kalau seandainya harta nyang na bak geutanyoe tidak terbawa membantu geutanyoe untuk tapeubuet amal kebaikan. Maka 'et malam nyoe ilèe, 'et detik nyoe, coba geutanyoe saring-saring. Geutanyoe na aneuk dua lhèe boh sapo nyang ka na aneuk. Neuci kalon aneuk droe nyang lhèe boh titipan Allah. Peue keu aneuk nyoe meutuwah tuboh jih sehingga dipeuseulamat geutanyoe trok bak syeuruga Allah. Bèk lagèe nazam nyang neupeugah lé Teungku Imam nyoe. Bèk lagèe neupeugah lé Imum John. Bèk gara-gara aneuk meuseuek kapeue ma ngon yah lam nuraka sinan. Kiban cara aneuk nyoe beujeuet keu aneuk nyang jeuet keu ureueng, beujeuet keu aneuk, beujeuet keu seunaleuek ma ngon yah di ateueh apui nuraka sinan. Kiban jeuet keu seunaleuek, peuleueng, tukang lapék. Bèk sampai tanyoe ngon na aneuk han meulapék lé ngon neuraka. Allah geubri aneuk keupada geutanyoe, nyan aneuk nyan adalah peumbela. Meunyoe salah tapeubeutôi, Ata beutôi tapeusalah, ata salah tapeubeutôi, salah bak tapeubuet, ata nyang beutôi jeuet keu salah. Nyan sama dengan aneuk nyoe adalah tukang peuet geutanyoe dalam neuraka. Terbalik, aneuk nyan kan lé jeuet keu seunaleuek geutanyoe daripada apui neuraka. Kiban cara taturi aneuk geutanyoe uroe nyoe itém seumayang. Seumayang nyang ipeubuet nyan ka teuntèe beutôi. Na ileumèe agama bagi ataupun hana. Tacok aneuk tajak keubah lam dayah. Walaupun almarhum ka neuwoe bak Allah, tetapi ileumèe mantong neukeubah inoe bak para dewan-dewan guru. Adakah aneuk geutanyoe nyan timeu alasan ngon sabab hana lé Allahummaghfir lahu warhamhu walid, sehingga hana lé beuet inoe, hai tem jak beuet lé, maka tanyoe sendiri mak, tanyoe ayah bisa terjadikan pertimbangan. Ci kalon aneuk geutanyoe. Na mangat jih untuk tapeugah agama, meunyoe mangat sama dengan alhamdulillah. Tetapi aneuk nyoe terkadang-kadang dipeugét ulah, bisa-bisa menghancurkan iman ma ngon iman yah. Soe peugah? Kon lôn peugah. Allah nyang peugah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Jangan pernah, jangan engkau jadikan, jangan jadikan sebab dirimu menjadi penghalang untuk sampai kepadaku, kata Allah. Bèk gara-gara droe keudroe keuh. Bèk mupadok droe keudroe keuh. Bèk sampai kah gara-gara na kah lam donya. Kah nyoe han trok kawoe bak lôn. Artinya tanyoe na sapeue dan sajan deuh, tetapi ibadat bidan. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah, bèk sampai gara-gara na aneuk, gara-gara na harta, gara-gara na keluarga, gara-gara na jabatan, kah menyimpang dengan agama lôn, kah menyimpang dengan aturan lôn. Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Nuraka pajoh keu deungon bèk tamayang, geupeugah lé Allah. Janji Allah pasti akan ditepati. Maka oleh karena itu, siapapun kita yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, inilah faedah peugöt maulud. Meunyoe hana keuneuk peugöt acara maulid lagèe meunoe, pane na tareumpok deungoe haba model-model nyoe. Meunyoe teujadi hana tapeugöt khanduri maulid, hana tapeugöt dakwah meusimalam lam gampông, kiban cara na ureueng peugah ata nyoe mandum. Lé geutanyoe bèk alergi deungon gara-gara na ureueng caci maki. Biarlah orang yang tak setuju dengan acara geutanyoe, dengan acara Maulidan Nabi, biarkan mereka sudah memilih kehidupannya sendiri. Orang yang menzalimi dirinya, Allah Ta'ala tahu siapa orang itu. Maka geutanyoe bèk terjebak dengan permainan. Lé geutanyoe bèk tergopoh-gopoh that bak tacok pemahaman. Maka oleh karenanya, alhamdulillah, kepada geutanyoe mandum siapapun yang na di sinoe, yang dari baroe bunoe uroe bahkan ka dari baroe timbul terkadang, ubé-bé tapike bak tasukseskan acara nyoe, semoga kita mendapatkan rahmat Allah, semoga geutanyoe mendapatkan karunia Allah. Meunyoe tapeugah kelebihan tentang ureueng peurayeuk uroe lahé Nabi, Teungku, jai that. Jai that cerita janggal nyang hana masuk dalam pikiran. Meunyoe ureueng hana akai sama sekali, nyan ada peue tapeugah, hana peue tapeugah, nyang amphon. Ai ngon ureueng bungong tapeugah haba. Nyang na pat seutèl kon ureueng na akai, meunyoe ureueng hana akai meukeupon kiban taseutèl lagèe tapeugah haba ngon ureueng idiot. Tercatat dalam sejarah, watèe meureuéh khalifah Sultan Al-Ayyubi. Watèe Al-Ayyubi neupimpin Islam jeuet keu khalifah, neupeugöt peurintah watèe nyan pada tahun 500 sekian, geupeugöt pengumuman geuyue peurayeuk uroe lahé Nabi. Geubri peurintah kepada mandum rakyat Islam di mana pun berada, meriahkan dengan apa yang bisa kita meriahkan untuk menyambut kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandum ureueng serentak. Meunyoe bak tanyoe nyang na teupông geujok bak ureueng kaya, nyang na teupông tok, sangka tan sapeue han. Ka geujok teupông jijok bak ureueng rumoh jih. Lé ureueng rumoh jih na, puna na ôn bithang, ka geujok ôn bithang. Lé ureueng laén na sangka geujok geupeusapat. Geuduek bak saboh teumpat geupeugöt makanan untuk geukhanduri kepada ahli keluarga dan jiran menyambut kedatangan Nabi Muhammad, karena itu nikmat yang terbesar. Kalau Muhammad tak dilahirkan, sampai hari ini kita masih menjadi binatang, meunan dalam gambaran. Makanya geupeugah na salah sidroe ureueng kaya, saudagar kaya nyang na di kota, nyang na di Eropa, nyang na di Spanyol. Watèe nyan, igeuh cukup kaya ureueng. Ban geudeungoe pengumuman daripada raja, geucok keusimpulan untuk jak beulanja keudroe. Geuteubiet droe geuh nyan ka tiep thon. Ada ka trok 12 Rabiul Awal nyan geujak droe geuh u keudè geubeulanja. Hana lé geumiyue bak ajudan geuh. Sehingga ajudan nyoe merasa penasaran, itanyong. Meunyoe geutanyong, "Hai bos, hai toke, wahai tuan kamoe, Pakon droeneuh uroe nyoe ka neubeulanja droeneuh, jak droeneuh pasai? Peue hana jeuet neumiyue lé bak kamoe?" Geujaweueb, "Insya Allah, lusa ka jeuet kajak wakah lom." "Man uroe nyoe pakon han jeuet?" "Nyoe uroe nyoe han jeuet. Lôn uroe nyoe lôn keuneuk beulanja keudroe, kareuna lôn peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Meunyoe teuka kajak kah, le that pahala kah, hana peue, bah lôn jak droe, karena saya merindukan tentang Rasulillah." Geubeudôh jak beulanja, ka meuthon-thon nyan cukup raya-raya geupeugah khanduri. Geupeugah khanduri rumoh ubé na fakir miskin geuundang mandum. Maka tibalah satu cobaan daripada Allah. Peue teuma cobaan daripada Allah? Gobnyan jatuh bangkrut, miskin. Watée gobnyan ka gasien, gohlom trok buleuen Rabiul Awal, gasien gobnyan ka dari buleuen, padum-padum buleuen nyang ka u likot. Bèk ilée tapeugah geuneuk khanduri maulid, meupeue teuma makanan geupajoh di rumoh hana geuteupeue pajoh. Aneuk di rumoh ka biasa deuek, padahai barokon gobnyan ureueng kaya. Hana seudeh geuh deuek, teutapi nyang weueh dalam até pagi buleuen Rabiul Awal karab trok. 12 Rabiul Awal karab trok ukeue mata. Gobnyan hana hareuta meubacut untuk geukhanduri maulid. Weueh geuh. Bak geuduek nyan meuléng-léng ié mata. Kareuna peurumoh geuh ureueng beriman gak tanyong. Meunyoe bahasa tanyoe hai cut bang, "Kenapa engkau begitu bersedih? Pakon droeneuh galau that pikiran?" "Oh, watée lôn galau. Jangankan untuk tersenyum, jangankan untuk tertawa, tersenyum pun tidak. Peue teuma nyang teujadi bak droeneuh?" Geujaweueb, "Wahai peurumoh lôn, hai ma aneuk miet lôn, hai cut adék, meunyoe bahasa ureueng uroe nyoe, hana ék lôn khém kareuna lôn hana péng ngon lôn khanduri maulid." Geukheun lé peurumoh, "Cuba na idin bak droeneuh." "Kiban idin?" "Neupeuidin lôn, lôn jak keurija bak rumoh ureueng kaya jih jeuet. Gaji nyang geubi lé ureueng kaya nyan lôn jok bak droeneuh keu neucok péng neujak khanduri maulid." Ubé raya geuklik lakoe nyan ban teungku peurumoh untuk khanduri maulid jih. "Neupeuizin lôn, lôn jak keurija meusibuleuen, ataupun lôn keurija sithon. Tapeugöt syarat ngon awaknyan. Talakée gaji beuleubeh awai, artinya dibayeue gaji leubeh awai, ilôn lôn keurija aju tajimita toke nyang item bi gaji awai. Insya Allah lôn akan lôn lunaskan utang lôn deungon cara lôn keurija. Bah lôn tumpah seumeurhah," gitu. Geujaweueb, "Bék." "Peue bék?" "Malée lôn. Meunyoe teukeudi droeneuh neujak keurija nyan malée that lôn." "Soe kheun?" "Kheun lakoe." Rupa jih na aneuk nyang ka rayeuk, ideungoe haba ma, ideungoe haba ayah di luwa. "Ma, meunyoe teukeudi bék lôn keurija lôn, kayue keurija aneuk miet jeuet." Geukheun lé peurumoh, "Oh, meunyoe aneuk miet nyang keurija jeuet, nyang bék takeurija lé gata. Hana cocok, malée teuh, weueh teuh, meutamah-tamah weueh lôn." Aneuk kareuna deungoe haba ayah, ijak tawar droe untuk keurija. "Ayah, meunyoe neupeuizin lôn keurija, bah lôn nyang keurija. Maka nyan péng gaji nyang lôn cok nyan, gaji lôn keurija, neucok lé droe untuk neujak bloe makanan neukhanduri maulid." Klik lah ban saboh rumoh. Mantong geupeubuet teungku untuk khanduri. Nyoe ceurita nyoe meunyoe neukalon, meunyoe neuniak-niak rata kitab na meutuléh. Artinya dalam sirah-sirah Nabawi diceritakan ata nyoe, dikarenakan ini adalah untuk mengingatkan supaya terdoktrin dalam pikiran geutanyoe, mencintai Rasulullah bukan sunnah, adalah kewajiban. Beudôh nyan keurija, cok gaji, karena gaji persyaratan gaji bayeue awai, cok gaji, jok bak ayah, beudôh ayah jak beulanja. Ka keunong geuh ka na péng. Lheueh geupeugöt makanan teungku geuundang trok ureueng meusidroe na soe jak. Meunyoe awai meuribèe trok ureueng u rumoh nyang pajoh maulid. Tapi óh watèe gobnyan ka gasien, tinggai gobnyan ka papa, meusidroe ureueng han item jak lé, bèk ilèe gob, syara geuyue jak pajoh khanduri han ijak. Weueh, cukôp weueh. Geujak ngieng ureueng gampông lingka. Gampông nyoe han ijak, geujak u gampông laén juga han ijak. Tiba-tiba gobnyan cukôp keucewa karena makanan ka lheueh geupeugöt. Aneuk geupeugadée demi untuk geumita beulanja geuneuk peumulia Rasulullah. Maka tiba-tiba karena gobnyan ka stres pikiran pakon sampai hana soe pajoh khanduri maulid, hana geutoho mé khanduri. Meurumpok lah bak jalan, lam tiba-tiba geukalon lé gobnyan na saboh rombongan. Ureueng geujak deungon bajèe jubah putéh tu. Nyang salah sidroe daripada rombongan ureueng nyang berjalan nyan, para lelaki yang sedang berjalan bagaikan orang yang musafir. Tapi ureueng tadi-tadi that lagak-lagak that. Nyang sidroe geupakèk bajèe jubah putéh deungon surban ijo nyang na di ateueh ulèe. Geuseutôp. "Ho Teungku neuk jak?" "Kamoe neuk jak u pulan," siat geupeugah. "Teungku, lôn lakèe bantu bak ureueng droeneuh jeuet." "Peue teuma neulakèe bantu?" Neujak u rumoh lôn siat-siat neujak jeuet. Karena rumoh lôn nyang pat ikeue nyan neupiôh dari rumoh lôn jeuet. Keupeue lôn, lôn khanduri maulid keu Rasulullah. Ka hék lôn undang ureuëng di lôn pajoh khanduri hana soe pajoh. Entah apa gerangan sehingga mereka tidak mau makan makanan yang kami hidangkan. Neubantu kamoe, neupajoh khanduri lôn bacut. Geukheun ureuëng nyoe, insya Allah, kamoe meutamong. Jak ramé-ramé, ganyang-ganyang ka seunang beudah tamong u dalam. Idang nyang ka lheueh geupeuduek inan dikeue rumoh ka geutôb ngon göt, lam tabak, geubeudôh ureuëng rombongan, keupala rombongan nyang seurupan biru, geubuka tutôb sangé nyan bahasa tanyoe. Geukalon ateueh makanan. Geupajoh hana. Watée gobnyan ka geubuka tutôb sangé lé jamaah-jamaah laén nyang bajée-bajée putéh, mandum buka tutôb sangé sigoe sapo. Tutôb sangé laén ata nyang na lam tabak. Mandum makanan nyoe na ureuëng buka, nyang hireuen ureuëng po rumoh geubuka tok hana geupajoh. Óh watée ka lheueh geukalon siat sapo makanan meugeumat hana, geungieng tok. Lé geukalon geutôb lom. Geubeudôh ureuëng po, ureuëng jamé nyan geulakée idin. "Teungku, kamoe meukarat, kamoe lakée idin, kamoe neujak bak teumpat tujuan." Gét geupeugah. Ka meurasa bahagia dilée silapeh. Tinggai lah sidroe rombongan di likot, hana geujak ilée. Geuseutôb. "Hai Teungku, pakon neungieng tok hana neupajoh, nyoe weueh that lôn." Geukheun lé jamé nyang tinggai likot nyan sidroe. Nyang laén ka leupah ukeue. "Meu'ah, Teungku meutuwah. Kamoe nyoe kon manusia, nyoe kamoe nyoe malaikat. Neukirém kamoe lé Allah untuk geuyue jak peuseunang droeneuh." Nyoe meuideungoe lé ureuëng anti maulid, lalai goe sakét meuideungoe ceurita nyoe. Tang-tang meutunggiek unyueng iku meutaeun ku. Tiati teuh. Teuma idroe ku ka beuo ku kumpaki ka tuha teuh. Han cocok lé, ya. Ha, gohlom nyoe ka meunoe-meunoe ka meutadong han tajeuet lé beuo teuh bak tapeugah haba teuh. Dia diem taplueng pintu. Ha, meunyoe idéh, meunyoe jeuet. Alèh pih hana reuncana plueng. Geukheun, "Oh, ureuëng droen malaikat." Nyang rombongan bunoe, nyang keupala rombongan surban biru, nyan turi nyan? Hana. Nyang paleng lagak lam kawan nyan hana teusoe? Hana. Itulah junjunganmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Klik ureuëng. Han bahagia teuh. Nyang meunoe keujadian Rasulullah geujak u rumoh tanyoe, teuma hana teutanyoe tu. Bahkan hana teukalon, buta mata, klo punyueng disebabkan dosa yang sudah berkarat di dalam jiwa kita ini, sehingga kita tidak bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah. Wahai hamba Allah, Allah ka geuteurimong hidangan droen. Rasulullah sendiri ka lheueh kalon hidangan droen. Cuman kamoe hana jeuet meupajoh karena kamoe malaikat. Rasulullah juga hana neupajoh karena yang berjalan bunoe adalah ruh daripada Ruhul Amin, roh Rasulullah. Geujak saweue droen, geumoe ureuëng nyan mak meutuwah meu'eut-euet. Nak meugeuteupeue nyan Rasulullah, han geupeuleueh-peuleueh. Nyan ban bahagia. Dudoe puas até geuh nyan, nyang bahwa jamé nyang trok kon jamé pura-pura. Bahagia geuh, sehingga geuteubiet bak pintoe rot geujak peugah, "Alhamdulillah, lôn ka berhasil lôn peumulia Rasulullah. Saya hari ini tidak menyesal walaupun jatuh bangkrut tanpa apa. Saya bahagia karena habéh harta lôn untuk lôn sumbangkan bak lôn peumulia Rasulullah. Tanpa Rasulullah, maka saya ini adalah bukan manusia." Maka uroe nyoe lôn peugah pengumuman, walaupun ureuëng droeneuh anggap lôn ureuëng pungo, biarlah saya dalam keadaan gila, tidak mengapa. Saya hari ini bahagia, para malaikat serta Rasulullah menghadiri khanduri lôn uroe nyoe. Meumegah teuma saboh gampông. Sehingga trok haba, trok bak Sultan Al-Ayyubi, bak raja trok beurita. Geubeudôh ureuëng nyan geutamong u dalam. Meutamah teukeujot geulok. Nyang geutagun bunoe ruti, watée geubuka sangé keulayi ka intan di dalam. Han pungo teuh. Bunoe iyup sangé intan. Lheueh geubuka lé ureuëng jéh bunoe geutôb lom. Ban geubuka lé ureuëng po rumoh, ka meuh batang lam sangé. Han teungkak dada teuh. Nyan tanyoe ureuëng hana paih darah digeutrok teuh. Inan habéh nafah teuh. Nyang geupeuduek iyup tabak, Kaméng pangga, watée geubuka tabak keulayi, berubah menjadi intan berlian. Meutamah geger gampông. Geubeudôh ureuëng geujak ngieng dum lagée meugah bak geutanyoe beureukan di pak-pak nyang na keubiet peureulée nyang meucalegen nyoe. Pulang nyoe muh lam tabak. Dum ureuëng. Walaupun tateupeue dudoe tu, tai cari hilang di bak sagoe jih. Ha, gét dah nyan. Meunyo nyan ie pèng di rumoh droe dudoe. Memang ureuëng uroe nyoe barô geupatéh beutapeungeut beucukup saté. Meunyo hana ipeungeut, di han puas até, teuma na ureuëng jujur, di han teupatéh lé, nyang mangat beuipeungeut. Meunyo takon nyan nyoe ju memang di zaman mita si ureuëng di ureuëng mita si, di bagian maya hana meu'oh rangô lagi dari nyoe tu. Le ureuëng lahé lé nyoe bagi han sép bulée lahé. Ataupun bulée lahé sép, adalah ikoh taloe pusat kon sép. Na ngon ujong. Meugah sampai trok bak raja. Oh, watée dudoe payah jaga harta nyoe. Raja Sultan Al-Ayyubi geukirém ureuëng untuk jaga harta nyoe bék sampai icue lé pancuri. Inilah rahmat mensyukuri lahé Nabi Muhammad. Nyang keuneuk peugah putra, han papa teungku ureuëng khanduri maulid. Ka, selawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, ahli keluarga, para alim ulama, semoga selalu tercurahkan rahmat dan keampunan dari Allah. Kamoe doa bak Allah kepada gurée-gurée geutanyoe beusehat di dalam segala aktivitas geuhnyan, beusehat tuboh, sehat roh, sehat badan, sehat pikiran, ngat mangat bak geubimbing geutanyoe, apalagi udeb geutanyoe di zaman nyang peunoh deungon kepalsuan. Maka nibak malam nyoe mak, sigohlom lôn peugah haba panyang, takdim penghormatan yang mulia kepada gurée geutanyoe selaku pimpinan dayah yang mulia nyoe beserta keluarga, segenap para dewan guru yang telah begitu berjasa mendidik anak generasi manusia ke depan. Semoga aneuk-aneuk meutuwah nyoe menjadi pembela-pembela Islam, menjadi mujahidin-mujahidin fisabilillah pada masa yang akan datang. Jangan pernah mundur walaupun selangkah, jangan pernah ragu walaupun curi perasaan di dalam jiwa yang bahwa perjuangan ini adalah perjuangan yang sebenar-benarnya. Kepada mandum dewan guru, bersatulah, saling bahu-membahu untuk taperjuangkan putra nyang ka lheueh geutanyoe teupeue tasampaikan kepada ureuëng nyang laén. Hanya Allah yang mampu membalaskan kebaikan kepada geutanyoe. Kemudian, takdim penghormatan kepada Teungku Raja Imeum Syik Keumasjidan, para teungku keuchik nyang na dalam gampông, nyang taslim keunoe masjidan geutanyoe, para imum gampông, dan juga para teungku sekdes, tuha peuet, tuha lapan, dan tokoh-tokoh masyarakat. Istimewanya untuk para pemuda, remaja-remaja masjid yang telah bekerja keras untuk mengadakan maulidan nibak kali nyoe hingga acara nibak malam nyoe. Istimewa kepada mandum para santriwan dan santriwati yang telah mengabdi untuk agama Allah, hana tapeugadôh, hana tapeuhabéh umu, kecuali untuk tamita ridha Allah. Karena neupeugah lé Rasulullah, neupeugah dalam hadis Nabi, "Min alamati i'radillah min ibadih," di antara tanda Allah hana geugalak kepada hamba, hana geuseunang lé Allah Taala kepada salah sidroe hamba, istighaluhu bima la ya'nihi. Allah neupeugah lé Nabi, meunyo hana galak geuh lé keu geutanyoe, hana sayang geuh lé Allah Taala keu geutanyoe, maka akan geubiarkan geutanyoe lé Allah berada di dalam perkara-perkara yang tidak penting bagi geutanyoe, hana penting untuk dunia, hana penting untuk akhirat. Istighalu lima la khuliqalah, tanyoe abéh umu, abéh masa, kon bak tapeugöt perjuangan menyelamatkan diri dunia wal akhirat. Ini cukup bahaya. Tetapi tidak bagi aneuk-aneuk geutanyoe di sinoe. Kemudian, terima kasih untuk para jamaah semuanya, inong dan agam, kaum mak dan kaum ayah nyang ka neupeuna watée bacut-bacut sapo untuk tapeumulia, taingat, tapeuingat, tajak beuet, tajak deungoe sejarah-sejarah ataupun tajak deungoe kaedah-kaedah, walaupun bacut, walaupun hana panyang, tentang perkara iman, tentang perkara Islam. Itulah perjuangan Nabi Muhammad yang dibicarakan dalam perkara-perkara dakwah maulidan. Cuman bak malam nyoe mak, nyan layeue nyang na ikeue droeneuh, sengaja lôn ba ka lôn lapor bak panitia, lôn bri thée bacut. Mungkin ureuëng droeneuh nyang na HP sajan, nyang na HP rayeuk, nyang muda-muda, nyang HP droeneuh nyan Até nyang na internet, walaupun hana neukalon, tapi terkadang-kadang bak neubuka-buka media-media nyan, bak neubuka medsos nyan, terkadang-kadang meukaleueng dalam até droeneuh neureumpok kalon ada catatan tulisan penyerahan rumah BNU kosong sekian di Kampung Pulai. Lôn mak lôn peuturi droe lôn bak droeneuh. Bék sang-sang treuk lôn nyoe ilegal, hana legal. Lôn untuk sementara nyoe neupeucaya lé Tusop Jeunieb ataupun Ayah Sop sebagai ketua pergerakan BMU Pusat ataupun Barisan Muda Umat, putra ilée Teungku BMU nyan, kami mengajak para umat Nabi Muhammad untuk saling bela membela antar sesama, untuk saling membantu para saudara-saudara kita yang berada di bawah garis kemiskinan. Alhamdulillah, di Aceh Utara leubeh kureueng nam boh rumoh nyang ka lheueh kamoe jak seurah meulalu jaroe BMU, tapi kon harta BMU, kon péng BMU. Péng masyarakat, baik nyang na di Aceh, nyang na di luwa Aceh, baik nyang na di mana-mana di nanggroe Indonesia, sebahagian ada di Jakarta, Medan, dan lain sebagainya. Para perantau yang telah mau berbagi, mereka bukan orang kaya, tetapi mereka adalah orang sederhana lagée geutanyoe. Dan sebahagian ada saudara-saudara yang telah terpanggil hatinya di saat melihat pergerakan dengan mata kepala, yang sebahagian na dari Malaysia, dan bahkan uroe nyoe BMU sudah berdiri kokoh di negeri jiran Malaysia. Artinya pengurus-pengurus BMU yang na di Malaysia bekerja siang malam menggalang donasi walaupun 5 ringgit rupiah. Juga WTU na neupeugét rumoh na padum-padum boh. Termasuk salah saboh rumoh nyang geupeugét lé WTU Malaysia, artinya Wanita Peduli Umat, artinya para Srikandi meunyoe kheun Ayah Sop, wanita-wanita pejuang kebajikan. Kon ureuëng kaya, ureuëng nyan ureuëng biasa. Ureuëng nyang memang geujak meurantau hana beulanja inoe gampông. Uroe nyoe ka kaya geuh, gohlom cit. Tetapi pernah kejadian mak meutuwah lôn sendiri meuri meulaén peurasaan lôn. Hana mangat lôn buka puasa seupôt nyan. Puasa barô. Trok beurita teungoh lôn duek-duek di rumoh. Lheueh lôn jieb ié lôn buka puasa dua nyoe. Trok SMS, "Abiya, na masalah nyang menyayat hati. Salah-salah meunyoe pih tapeuduli berlinang air mata." Meunan judul SMS. Lôn tanyong pakon, peue teuma keujadian. Geupeugah treuk, di Langkahan, Abiya, na sidroe, na saboh rumoh. Na'udzubillah, tameudoa beujiôh kadang tanyoe han tasaba lagée nyan keujadian. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Salah sidroe ureuëng syik geutanyoe hamba Allah, saat nyoe meugreb geuwoe bak Allah, geukeubah aneuëk yatim limong boh di rumoh, nyoe én-én ngon tanoh. Na rumoh bacut, ho nyang tanyong mandum tireh, bahkan dapu gobnyan langsong ateueh tanoh. Lam kama teumpat éh gobnyan, kamoe kalon tika geupeukab-peukab, kaso ka geubuon-buon, nyan ban peudeh udeb. Nyang abéh sakét lom, uroe nyoe peunanggong jawab nyan keupala keuluwarga seupôt nyoe geuwoe bak Allah. Kiban na cara bak droeneuh, Abiya? Ina pat tabantu aneuk meutuwah nyoe meulalui BMU. Mak meutuwah, lôn kusuk dada sigoe teuk lom. Watée geutanyong na pat bantu bak BMU, lôn nyang jeuet cuman meulihat keu langét. Keunapa? Kareuna BMU hana ka. BMU meuhana geujok lé ureuëng hana péng. Cuman bak ureuëng droen kadang na beulanja, bak kamoe na teunaga. Meunan lah kira-kira dalam dakwah BMU. Akhirnya, lôn kirém beurita nyan keudéh Malaysia. Soe teungoh awaknyan bithai teumiki. Masya Allah, dalam waktu 15 hari terkumpul dana 30 juta sekian. Lôn bri thée bak ureuëng lapor, insya Allah lam minggu nyoe geujak tim GPU Pusat Gerakan Peduli untuk geujak cék rumoh. Watée geujak, geutelepon lôn. Mantong lam buleuen puasa, hana ngon geubuka puasa ureuëng po rumoh nyan. Mantong dalam suasana ureuëng meuninggai, hana teumpat duek teungku. Nyang na tenda buka puasa, iyup tenda lam ujeuen nyan, jieb ié ala kadar. Aneuk yatim iklik meu'eun, ihôi yah, karena ayah geuwoe bak Allah dalam keadaan sakét brat. Dudoe lôn peugah bak ureuëng nyoe memang ka siap neucok data beuleungkap. Lheueh uroe raya adak jeuet aneuk nyan beuka lheueh rumoh. Adak jeuet lam buleuen raya nyoe, walaupun rumoh triplek lagée program nyang na bak geutanyoe kon tapeugét rumoh mewah, teutapi tapeugét rumoh untuk teumpat geuduek ureuëng bacut, nyan umat Nabi Muhammad, hamba Allah. Bék teurancam geutanyoe laju-laju deungon peuringatan Allah, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin." Alangkah cukup rusak cara berpikir ureuëng Islam yang tidak mau peduli kepada para yatim piatu. Allah Ta'ala geucap geutanyoe peungkhianat. Adak na taseumayang uroe-uroe malam, meunyo na aneuk yatim lam gampông deuk-deuk droe, nyan sama dengan seumbahyang sah, tapi Allah Ta'ala uroe kiamat geupeutanggong jaweueb. Pakon taseumayang uroe malam tapi akai ka hana meutamah göt? Artinya apa? Geutanyoe gohlom lahé sayang kepada aneuk yatim. Berarti seumbahyang nyan hana dibentuk geutanyoe. Ureuëng nyang ka göt seumayang, ureuëng nyang ka beutôi geuseumayang, ureuëng nyang ka geuseumayang khusyuk, lagée janji Allah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat itu akan membantu dirimu jauh daripada perbuatan yang dibenci oleh Allah, yang jeuet keu beungéh Allah, jatuh dalam dosa. Maka oleh karenanya, geutanyoe meunyo teukeudi nyoe gohlom lahé lam até, nyan tanyoe teungku na masalah. Nyang paleng bahaya lom, "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Geutanyoe na rumoh teungku, memang até ujeuen tanyoe aman. Aneuk geutanyoe na pat ié, na teuingat droeneuh, na teubayang droeneuh. Na ureuëng uroe nyoe di Aceh, beurokon takheun, ureuëng Jawa jiéh diyueb tutue. Na nyang seuleubeh seudeh bak ureuëng Jawa, ureuëng Aceh ka diyueb tutue geuéh. Pat geuéh? Di miyueb plastik. Lôn ngon mata ulée teungku lôn kalon. Seulama lôn peutimang nyoe uroe nyoe, na amanah lé ayah bak lôn seucara pribadi. Nyoe lôn peugah bak kah, ka peutimang pihak BMU. Ini adalah dakwah, media dakwah sosial. Mari kita bangkit, mari kita mengajak orang-orang yang mau. Bék bungéh-bungéh keu ureuëng até keupeugah han geutem. Kon han geutem, gohlom geutuoh, maka ajak secara pelan-pelan. Sebagaimana dakwah Rasulullah mengajak manusia itu, sebagaimana berita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Muhammad adalah pelindung bagi para umat-umatnya. Watée Nabi Muhammad mantong na, hana ureuëng teungku meurasa gasien. Watée Nabi Muhammad, para sahabat mantong udeb, ada ureuëng beurangkaban preh udeb, hana pernah gobnyan berlinang air mata. Kenapa? Karena Rasulullah siap hadir untuk menghibur para umat-umatnya. Maka jiajak ureuëng, bék le-le geujok, 10 ribée sapo mantong. Lam saboh gampông na rumoh 500 boh. Meunyo geujok 10 ribée saboh rumoh, na péng di teungku 5 juta. Alhamdulillah, lôn peubeuhe droe mak, walaupun lôn na aneuk yatim lôn i dayah, leubeh kureueng 50 leubeh. Aneuk yatim i dayah, aneuk yatim sidroe sapat lôn jak cok. Pakon lôn jak cok aneuk yatim nyan, kon lôn peugah lôn göt that akai. Karena saya juga takut. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," kata Allah, itu bukan untuk orang Allah, bagi orang yang mengakui dirinya muslim. Kamu itu Islam, tetapi jangan jadikan pengkhianat. Sabab meunyo tanyoe ureuëng Islam nyang sehat, nyang normal dalam kehidupan, brok akai deungon ureuëng laén. Artinya, até geutanyoe han tem sayang teuh tanyoe gob susah, han tem susah teuh watée takalon ureuëng aloh alah, maka nyan sama dengan até geutanyoe bermasalah. Dalam Islam, bersedekah, saling berinfak, membela, itu adalah kewajiban. Lam Islam kon sunat meuseudeukah, wajéb. Lôn ulang lom, lam agama tanyoe, agama Islam, huköm meuseudeukah kon sunat. Wajéb. Adak ban beurangkaban meunyo ata nyan wajéb. Ikhlaih hana ikhlaih payah peubuet. Nyan, teungku aliran sesat keu droeneuh. Mantong tadeungoe beumeuseudeukah wajéb ka kamoe teupeu sunat keu, kon lôn sisat droeneuh. Kiban cara na peugah lôn sisat, mi dua boh bak lôn. Biar peusisat droeneuh lé ureuëng nyoe bak lôn. Kon. Malam uroe raya fitrah, dua aré na breueh rumoh, wajéb peuteubiet keu meulasah. Dua aré na breueh rumoh, hana hareuta laén, nyang na tok dua aré. Geupeuwajéb boh fitrah lé Allah. Padahai geutanyoe fakir, padahai geutanyoe miskin. Kiban cara tajak bi breueh fitrah keu gob, kiban cara tajak jok fitrah, padahai geutanyoe droe teuh ureuëng aloh alah, tanyoe ureuëng papa geujok lé Allah. Hai, watée tajak jok breueh fitrah u meulasah, nyan breueh nyan kan geupeusapat di malaikat geupeuék u langét. Geukeubah inan meulasah. 3 jeuem tinggai meulasah, poh 3 malam ka geupuwoe lé ureuëng rumoh. Tajok dua aré, teupulang tujoh aré. Kalau kamu ingin diberikan, maka berikan dulu. Man lam yu'ti lam yu'ta. Siapa yang tidak mau memberi, maka Allah Taala juga hana geujok. Maka lôn ingat droe keudroe lôn. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, berarti nyoe roh lôn. Karena tanyoe lôn droe lôn peugah droe ureuëng Islam. Maka saya mencoba sedikit lôn jak mita aneuk yatim nyang galak-galak beuet, nyang biet-biet item jak beuet. Lôn cok lôn mé u Jeunieb, lôn puwoe u dayah, lôn peubeuet ubé-bé jeuet lôn, lôn bi putra nyang na muda, nyang hana jajan lôn jok jajan ubé-bé na. Meunyoe teukeudi hana lôn jak mita pat nyang mungken, nyang penting aneuk nyan bék gara-gara hana ayah sampai hana ilmu pendidikan agama. Sabab meunyoe aneuk yatim hana tabela, teungoh brok akai bagi aneuk yatim nyoe watée ka rayeuk, teungoh uroe nyoe jih hai nyoe peugah haba memang. Jih gohlom na bahasa nyang jeuet disampaikan. Tapi watée ikalon aneuk ureuëng laén nyang na ayah, nyang na ma mantong. Lé aneuk meutuweh watée ikalon na ma, na ma gob. Lé aneuk yatim watée ikalon mantong na ayah hai gob. Nyan ingin menjerit dalam hati, tetapi mereka tak tahu dia bisa berbicara dengan apa. Nyoe peugah ma. Nyoe malam nyoe tapeugah sejarah lahé Nabi Muhammad. Na teuingat lé ureuëng droe nan teupeue kan? Na trok keunan ka neubeuet sejarah. Watée Rasulullah neuhijrah neujak u nanggroe Syam, Rasulullah mantong cukup muda. Geumé lé apa geuh untuk jak meukat, jak mé barat. Hana meuteumpat di kuburan ayah geuh. Watée geujak kali pertama, watée meureumpok deungon Rahib Bahira ngon rombongan beudôh jak ramé-ramé, watée jak phon nyang geupeugah awan, ilikot awan di langét itrön niup untuk dilindung Rasulullah daripada sinaran matahari. Ini membuktikan Muhammad itu telah datang. Nyan meunan teungku beurita dalam kitab nyang geupeugah. Watée trok bak teumpat istirahat, watée ka trok bak teumpat istirahat, Rasulullah barô teupeue nyang bahwa kuburan ayah gobnyan nyang keu bak daerah Tiyuh. Kalau beuna nyang pat kuburan ayah lôn. Takalon geujak ngon mak. Leumah Muhammad nyan kuburan ayah droe. Watée rombongan ka trok watée beurangkat, Nabi Muhammad gohlom jeuet geujak hana teupeue. Bahkan hana geujak leumiet doa geuh. Geumumat bak-bak keureumaa, "Ya Allah, ya Allah, ya Ilahi, ya Rabbi, ya Maulana." Wahai ayah, geubeudôh Rasulullah geujak bak kuburan ayah, geujak mo hana teupeue. Geukheun lé Rasulullah, "Teuma mantong ubit geubeudôh." Ayah, meutuwah, meunyo droeneuh mantong udeb, mungken duek umu lôn, lôn hana payah lôn jak meukat. Lôn hana payah lôn jak rhot ié mata teungoh-teungoh cot uroe lam uroe tarek. Lagée bijéh mangat keudeh na ayah, na ureuëng mita makanan. Teutapi ilôn mak lôn tan, ayah lôn hana lé. Wahai ayah lôn, pakon droeneuh awai that neuwoe bak Allah, sehingga lôn neukeubah dalam dunia dalam keadaan menderita. Nyan teungku bahasa baten. Watée geupeugah lé ureuëng nyoe, "Muhammad, nyoe ka jeuet tabeurangkat, ka seupôt aneuk meutuwah. Kôb han trok tanyoe dalam peurjalanan." Nabi geubeudôh geubeurangkat, badan ijak ukeue, mata Nabi geukalon u likot, geukalon di ateueh sirat ayah geuh. Nyoe meunoe teungku aneuk yatim dalam nanggroe beuneuteupeu. Meunyoe hana tapeureumeun nyoe awak nyoe brok akai teungoh bagi. Watée jih ka rayeuk singoh ka balek, jih minder deungon hana harta. Jak cok harta gob nyoe soe tanggong jaweueb. Aneuk yatim jeuet keu pancuri ukeue soe tanggong jaweueb. Mereka mencuri karena tak tahu hukum. Kenapa mereka tak tahu? Karena tak ada yang mengajar. Kenapa tidak ada yang mengajar? Karena banyak pengkhianat yang hanya mengakui dirinya muslim, tetapi mereka tak berakhlak. Inilah yang diwanti-wanti dalam Al-Quran, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Kalau yatim piatu, fakir miskin tak terlindungi, budaya tak pernah, budaya sosial tidak pernah berjalan dalam kehidupan, maka akan banyak lahir para pecundang dibandingkan dengan para pejuang. Nyoe uroe nyoe nyang teujadi bak geutanyoe. Nanggroe geutanyoe uroe nyoe, nanggroe keumeuleuet deungon beuribu-ribu masalah. Hana soe keuneuk peugah masalah nyang na bak geutanyoe. Kenapa? Karena orang yang menciptakan masalah tidak pernah ingin menyelesaikan masalah. Soe ureuëng nyan? Termasuk geutanyoe. Maka bak malam nyoe, melalui layar ala kadar pergerakan DMU, lôn pakat droeneuh mak, lôn pakat droeneuh Teungku Geuchik. Meunyoe teukeudi jeuet bak peurangkat droeneuh malam nyoe han salah. Meunyoe neumeuseudeukah péng, meudua lhée juta meuteue. Ureuëng gampông mulia nyoe geuinfak keu BMU. Artinya kas kon kas negara. Meunyoe memang pakat nyoe lôn peugah, lôn peugah haba pribadi lam kawan ramé lôn peugah. Meunyoe cocok, neupeugah surat, lôn teken eunteuk, meunyoe peureulée makai tabloe. Alèh teungku instansi lé nyoe hong kujak kuba, soe teungoh na ureueng geuakai lam seupôt. Kadang ureueng hana jadi keu meuseudeukah nyang hana kuinstansi. Karena nyan untuk keubukti, kon karena hana ikhlas. Karena kadang-kadang geupeutimang ata gob, lôn cok ata nyan lôn ba. Padub geujok sama dengan tacatat, DMU transparan, tidak pernah menyembunyikan data walaupun sedikit pun. Maka bak malam nyoe mah, meunyo teukeudi na rumoh na kaka inoe gampông tanyoe, ilôn sakét, lôn teungku, lôn beudôh, lôn jak keunoe, bak teungku ka lôn peugah. Bak gurèe geutanyoe beusama, bak teungku Joy, teugeujak ngon ureueng tuha keudéh u dayah. Ka lheueh neungieng keuseuhatan lôn, memang teungoh kureueng seuhat. Neumeudoa beuseuhat, kon manja lôn malam nyoe, kon lôn jak peutuha-tuha droe, kon lôn jak peuabia-abia droe, untuk lôn jak dong, lôn jak duek ikeue ureueng droe. Mantong sewajarnya saya berdiri di depan. Hana cocok, hana layak untuk lôn duek. Tetapi dikarenakan dalam keadaan lagèe meunoe bèk na timbul pertanyaan, nyan peue ya dia nyang ka geupeutuha-tuha droe gagoe, kambong that tigak nyan. Ka duek peugah haba sang-sang tanyong keudéh kon bang, gaki ku teungoh hana meu'oh-meu'oh. Di bunoe mungkin kadang han keuneuk jak, mang bak kutingan keu podium nyoe kujak keudéh at. That jai kuthon ureueng bunoe seupôt that jitelepon lé tho. Hai penting wajar lah susah tu. Lampu kahu, ureueng katan. Mangkan padok seupôt donya bak panitia. Kok payah ikha seupôt datang trok poh 12. That jai payah padang mantong bulan nanti dentung dua ureueng. Sehingga ka beudôh jak ka lôn peugah. Nyoe meunyo ék lôn dong, lôn dong, nyan keujeuet bunoe dua macam nyoe. Mimbar saboh, na meja saboh. Nyoe untuk safety lôn peugah, kualeh, kualeh. Takot-takot, kong han ék lôn duek, han ék lôn dong lôn peugah. Bah lôn ci peugah haba sira duek meusiat. Maka bak malam nyoe lagèe beuklam lôn mulai phôn. Di Meulasah, Gampông Raya Ribèe. Alhamdulillah, beuklam neubri keuseumpatan lé Allah. Ka jameun ka lôn jak-jak, lôn tupat di hana soe ba barokon, na watèe hana soe peuleumah jalan. Beuklam geubri izin lé Allah. Lôn langkah bak kubu Teungku Chik di Ribèe. Nyang meugah-meugah jameun geuhue tungkat, jeuet krueng. Nyan krueng grong-grong. Di tajak keudè grong-grong, na krueng di ôk. Krueng ubit. Nyan geuhue tungkat peureujih lé gobnyan, kareuna Gampông Ribèe jameun, Gampông Delima uroe nyoe ikheun, Keucamatan Delima, nyan jameun inan ié tamon-tamon teuh musém ujeuen ié hana teuho jak. Sayang keu rakyat, geulakèe izin bak Allah. Deungon ratib geupeugöt ata nyan, neucok tungkat, neumat bak jaroe, neuhue tungkat ilikot, neubeudôh Teungku Chik, neujak bacut-bacut ukeue. Tungkat geuhue bak tanoh. Lagèe ureueng hue kaméng. Hana soe ngieng teungoh malam geujak, jeuet krueng teungku ilikot. Nyan ban keuramat ureueng awai. Beuklam geupeugah lé ureueng gampông, "Nyoe Teungku Abia, droeneuh ka trok neulangkah bak gampông Teungku Chik, Teungku Chik di Ribèe." "Alhamdulillah," lôn peugah. Meuri meulaén peurasaan lôn beuklam, lôn kheun, neumé lôn siat eunteuk. Lheueh acara nyan lôn siat bak jeurat. Lheueh jak-jak bak jeurat siat, duek-duek inan bak jeurat ngon ureueng gampông ramé-ramé, cok aneuk gunci, buka gunci, nyang lôn neuk peugah, beuklam na lôn mita sumbangan keu BMU. Meureumpok péng beuklam, lam seucara tiba-tiba nyan. 2.237.000 rupiah. Beuklam na seudeukah idéh di Pidie, di Gampông Ribèe, 2.370.000. Mita seucara tiba-tiba. Man malam nyoe tapeugah haba di Aceh Utara, meunyo tiep bak nyan ka meubalek ceurita berarti. Hah? Meunyo tiep bak nyan meuteumé ka meubalek ceurita. Ilôn hana kukheun, mang kupeugah. Kepada panitia, kepada operator, neuci puta, mak neuci kalon kan. Meunyo barokon kadang hana neureumpok ngieng. Nyan inan walaupun hana leungkap, lôn sendiri lôn treun u lapangan. Pertama sekali saya tersentak dengan pergerakan yang ada. Lôn kalon mak meutuwah di Aceh, tanoh pusaka, tanoh aulia nyang harta beulimpah ruah, meugah méuh di gumpang man saboh gunong, tapi le ureueng inong di Aceh tan na lakoe, artinya hana méuh. Han sép jilamé pulom lagèe yum méuh lawét nyoe. Meunyo bit neudong bak judul 10 manyam, 20 manyam, ka kheueh maséng-maséng ju hai tapike lé bayang-bayang that. Ma meunyo jeuet bacut-bacut taho dua-dua manyam di teungoh teken ju. Teungoh beungoh tapeuseuleusoe mandum masalah. Nanggroe teungoh papa bèk that nyak karat yum méuh 15 manyam. Mang blah maya hai cupo tikhan inoe pha nang teupeu. Kamoe ka jeuet meuék moto mantong daripada meuék bukon, meuék peulami. Göt meuék moto daripada meuék peulami. Nyoe taék peulami bak-bak thot. Nyoe taék moto jeuet tajak dah taho. Droe keu nyan hana kuék peuteun bak 15 manyam, mumang keu. Payah ék keucak deungoe. Ha. Cuma meunoe, nyang gohlom-gohlom na dara barô, malam nyoe jok jeulamé keu BMU ju ilée. Ha, ngon beureukat keu nyoe treuk kadang meureumpok dara barô pri. Tapi ka jipeudrop cit. Tho tu'oh nyan Allah Taala geuneuk bri peue hanjeuet. Takira ju tapeumulia Maulid, tapeumulia, taperingati Maulid Nabi. Malam nyoe geutanyoe tamulai lah. Lagée Rasulullah neupeusapat ureuëng jameun untuk lakée seudeukah baju sapo geubela fakir miskin. Maka malam nyoe mak tacuba balek. Inilah dakwah. Putra dakwah lé malam nyoe. Tapeugah acara Maulid nyan ka dakwah BMU goe. Ha, BMU nyan judul kamoe boh. Nyang kubi buet dalam BMU nyan kamoe mupakat bantu umat Nabi Muhammad. Meunyoe teukeudi malam nyoe lagée tapeugah bunoe, na ureuëng lam gampông tanyoe meu-700 droe, geujok 10.000 sapo, berarti na péng bu 7 juta. Dan keuneuk jok 1000. Nyan jok 1000 tu pulang bak panitia. Ilôn kon tugaih peusapat-peusapat 1000 lagée nyoe. Mah nyan nyang ikhlaih ku teungku, kon ikhlaih malam nyoe cupo, nyang brat peureulée malam nyoe poh kriet. Kriet nyan peunyakét hana peue neupeutheun rota pajoh keu nyoe. Meunyoe na péng 15.000 sajan nyang beutôi dompet-dompet jih. Ilôn hana kuapo dompet, uji nyoe dompet kujok pulang treuk. Ci peusahom sigoe ngon seudeukah. Man seudeukah tapeusahom teungku hana phala, hana phala tan keudeh. Meureumpok phala singoh tika gadôh kriet. Meunyoe mantong kriet dan maté di dalam phala. Haiya hai. Pakat peugah seumeujid seudeukah 5.000 sapo. Neupiké droeneuh nyan ngaran ngon urang driang tapeugah. Kiban pakat peugah seumeujid poton beuna geurani seudeukah 2.000. Hana ék-ék. Seumeujid beulagak. Meuneukheun kamoe panitia barang kapeue. Padahai ka tanyoe kriet. Ci beugöt-göt akai teuh, singoh beungoh seuleusai seumeujid nyan. Kiban cara meuseuleusai, hana ék, upeunyoe-nyoe seumeujid, beu seumeujid nyoe. Padum droe na ureuëng inoe gampông tanyoe, padum boh gampông nyang jak seumeujid nyoe, saboh gampông kan? Dua boh, padum boh KK na? Hah? Blang dua boh gampông, padum boh KK na? 200 boh. 300 boh leubeh. Padum boh boh? 600 boh rumoh. Simanyam sapo. Meureumpok moh 600 manyak. Kali 2 juta, 1,2. Kok peugah kira péng gob nyoe? Tambah teungoh hana péng tu. 1,2 meureumpok péng singoh beungoh malam nyoe peuteubiet moh simanyam sapo. Jok bak panitia seumeujid teumpat moh lôn simanyam. Mandum jok simanyam sapo man 600 boh rumoh. Singoh beungoh na moh 600 manyam. Simanyam 2 juta, bèk tapeugah 2 juta teusingoh. Ubloe ju murah-murah péng meukala taba. Lila meujumu. Beuna péng singoh beungoh tapeugah bak toko moh. Iteubiet péng 1,2. Buleuen nyoe iteubiet 1,2, buleuen ukeue iteubiet 1,2, buleuen ukeue meunyoe mantong tapeusapat 600 manyam tu kali ka teupal trok keu. Tapi hana tanyong sabab iduek peunyakét kriet du. Ureueng meutangon du. Ka payah tabaca kunja lam gampông agak kai. Cukup sayang teuka harta. Nyan meunyoe tatem jok ungku hai simanyam 2 juta sampai trok uroe kiamat. Ék meuhai. Man meunyoe hana dub noe ka umu teuh na umu 50 thon sapo. Meusimanyam meuh hana i rumoh. Boh peue sita udeb lam donya nyoe mantong. Kan meucai ija kapan ya duek lam poh sirat ju keudeh bèk hék sagoe jintat. Peue ta udeb lam donya simanyam meuh tan sajan teuh. Hai, bèk na hi, kita kupeugah keu droe bèk beuna that até. Ha, nyang malam nyoe keuneuk ngieng peue ramé ureueng kriet, malam nyoe inong peue ramé ureueng gak akai. Ha, meunyoe teukeudi na ureueng reuga akai, nyoe malam nyoe dua boh gampông meusapat ureueng. 600 boh rumoh, saboh rumoh 10.000. 600 boh, 6 juta, tuléh panitia. Siat teuk, watèe lheueh neukalon nyoe geujak panitia nyoe, geujak mé céléng, mak meutuwah, bayangkan, setelah hari ini ada esok, hari ini tanyoe meunoe, i gob teungku uroe nyoe udép dalam menderita. Meunyoe hana tasayang gob Allah Taala, han geubi ureueng laén deungon untuk sayang geutanyoe. Uroe nyoe gob teungku yatim, teungoh bak watée laén akan yatim aneuk geutanyoe. Neucibayangkan, meunyoe andai kata hana rasa peduli antar sesama, alangkah sangat menderita aneuk geutanyoe bak masa nyang akan datang. Weueh, teutiek sidroe dalam bumoe nyoe hana soe jaga, hana soe peulihara, maka menderita. Maka malam nyoe, neuniet cara meutuwah nyang neujok. Peue keu neujok 100 ribée, neujok 500 ribée, terserah. Hana neumé péng sajan malam nyoe, hana masalah. Kadang hana neumé lom. Eunteuk lheueh acara neujak cok rumoh, neupeugah biar neupreh siat. Lôn cok péng rumoh keu BMU, lôn preh, insya Allah. Maka, óh watée ka selesai nyan eunteuk, taci peugah haba laén di uroe sapeue. Ubé ukuran jeuem 'et poh 12, maka malam nyoe tapadai eunteuk bak poh 12, insya Allah. Di antara nyang ka lheueh tapeugah, nyan teungku kon mayang-mayang, tetapi itu adalah sunnah. Nyoe tanyoe ureuëng beuet teungku, bék rôh tanyoe ureuëng som agama Allah. Tanyoe ureuëng beuet Quran, tanyoe ureuëng beuet hadis Nabi. Ayat seudeukah lam Quran dum, peurintah beuseudeukah beuinfak dalam hadis dum, pakon geutanyoe uroe nyoe carông bak tanyoe meuseudeukah bak gob keu geutanyoe, tanyoe hana carông tameuseudeukah dari geutanyoe keu gob. Ya. Nyang layak huni, nyang pertama watée nyan rumoh kosong lhée, na kheueh kamoe peugét di daerah Matangkuli ataupun di daerah Uteuen Bayi. Óh lheueh nyan, nyang keudua di Bayu, Desa Alue Majrun, aneuk yatim, rumoh mak meutuwah hana bintéh, kiban geuéh, wallahu a'lam. Bertahun-tahun demikian. Bék neupeusalah po nyoe, bék neupeusalah po jih, jangan salahkan pemerintah. Bék neupeusalah ureuëng nyoe, bék neupeusalah ureuëng jih, kita sama-sama bermasalah. Maka watée nyan, kamoe galang donasi ramé-ramé, kamoe hôi ureuëng, kamoe lakée péng 1.000, 10.000 sapo. Dum nyang geutem jok, kamoe jak peugét. Óh lheueh nyan rumoh nyang keulhée mantong di Bayu, di dayah Barô Bayu. Ka na neubaca beurita bak koran nunggu. Hong Gu Imum mantong ginoe. Gu Imum John mantong. Rumoh mak nyang kontak listrik teungoh meugrib. Ureuëng inong nyan mak geutueng seumayang meugrib. Hana geukalon taloe listrik ka beukah ikab lé tikoh nyan ban gasien hana ngon geugantoe. Geuwoe bak mon geujak tueng seumahyang, geutamong u dalam geupeuudeb lampu kareuna aneuk geuh hana jitu'oh peudeb. Roh geumat taloe listrik inan kontak neuwoe bak Allah. Bagi mak meutuwah. Meunyoe meunan keujadian bak geutanyoe, hana mustahil ata nyan meunan keujadian. Allah jeuet neujok. Tinggai aneuk manyak cut malam kamoe jak ramé-ramé watée nyan kamoe woe jak jok rumoh di Aceh Timu. Kamoe piôh lah bak ureuëng meuninggai nyan. Memang nyan rumoh bak gamba nyang neungieng lé ureuëng droeneuh, nyan kon i Papua rumoh nyan, i Aceh. Rumoh cara geutanyoe nyan rumoh umat Nabi Muhammad. Ka rumoh gob, rumoh umat Nabi Muhammad. Tanyoe umat Nabi Muhammad, pakon geutanyoe hana peduli antar sesama. Tatanggung jaweueb teungoh Rasulullah nyang geutanyong bak geutanyoe. Hai. Maka kamoe bak malam nyan lam tiba-tiba lôn ateueh nama peunanggung jawab dalam BMU beurani beukata, watée geutanyong lé ureuëng gampông kiban gurée Abia, ka teumiké keu rumoh aneuk meutuwah nyoe, nyoe yah, yah na, mak ka geuwoe bak Allah. Barô ban lheueh seumiyueb mak, lheueh meugreb trok kamoe geuseumiyueb lheueh leuhô, meugreb trok kamoe. Aneuk miet diklik, aneuk nyang hana meuho ma, ék nong ngon taneuk, limong. Lôn malam nyan lôn kheun, hai adoe meutuwah, lôn nyoe adalah aduen kah. Hansa lôn udeb lam bumoe nyoe, meuh lôn pike kawa kah. Lôn beuikrar dikeue ayah, lôn ikrar dikeue ureuëng gampông. Insya Allah, rumoh nyoe tapeugét. Cara tapike. Abéh neujok rumoh nyoe tapeugét. Alhamdulillah, neubri lé Allah dalam watée 5 uroe meusapat péng untuk peugét rumoh. Sép péng dalam masa 5 uroe, 31 juta. Leubeh dan kureueng. Maka, meunyoe geutanyoe tameutem-tem, insya Allah Teungku hana brat beubannya. Kalau seandainya mandum geutanyoe setuju deungon peukara nyoe, ilôn lôn mulai ngon aneuk miet droe lôn dayah, aneuk yatim-yatim nyang na i dayah. Aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien, fakir miskin, droe nyang na i dayah. Leubeh kureueng na 200 nyang aneuk miet nyoe. Nyan tiep malam lôn yue tiek celeng bak aneuk miet 1000 sapo, yatim ka yatim pasoe celeng 1000. Aneuk yatim cok péng bak lôn. Nyan péng nyan teukumpol bacut-bacut. Alhamdulillah, di awak nyoe ngon bacut-bacut nyan juga ka lheueh peugöt rumoh syara nyang juga yatim. Berarti aneuk yatim hase peugöt rumoh aneuk yatim. Peue lom tanyoe teungku hase. Bèk tamita alasan, hai tatanggong jaweueb ngon Allah Taala singoh. Maka nyang keupeuet, kamoe peugöt rumoh di Baktia, Baktia Barat, Gampông Cik Brek, rumoh 035. Nyoe nyang teungoh tapeugöt karab lheueh. Insya Allah, dalam meudua minggu treuk ka lheueh, yaitu di Nisam Antara. Rumoh aneuk yatim nyang ka hana lé ayah, mak dalam keuadaan kureueng sehat. Na aneuk yatim peuet boh meunan beurita, nyan ubé-bé aneuk miet jak-jak nyan. Kiban naseb teungku meunyoe mak meuninggai, ayah ka hana lé, rumoh lagèe nyan model. Dan geutanyoe juga bisa teujadi lagèe tadeungoe-deungoe beurita keujadian keuceulakaan. Tanyoe mak, tanyoe ayah, tateubiet tajak bak khanduri, aneuk tinggai rumoh. Trok bak simpang hana deuh tangieng meunan teukeudi Allah, ipupok lé moto meuninggai mandua teuh. Ma meuninggai, yah meuninggai, inan bak simpang jalan. Aneuk di rumoh meujeupeue dan tanyoe ka meuninggai. Ho ijak aneuk geutanyoe, meunyoe geutanyoe ka tawoe bak Allah, meusigoe tawoe, ék jeuet meunan. Nyang ka tangieng jeuet teungku, berarti nyan juga akan jeuet bak geutanyoe singoh. Maka siapa pun nyang hadir nibak malam nyoe, dan siapa pun nyang neukalon live streaming malam nyoe, maka silakan neukalon na nomor rekening BMU Pusat. Kalau ingin menyalur, silakan. Maka nyoe secara tidak langsung, walaupun hana tapeugöt deklarasi, walaupun hana lôn serahkan mandat, maka malam hari ini laki dan perempuan bèk neugabong ngon BMU pih hana peue-peue, kadang droe hana galak gabong dengan BMU. Gabunglah dengan orang-orang yang telah berinfak, membagi harta sesama, walaupun semampu geutanyoe bacut. Hana kamoe peuleumah man 39 boh rumoh, karena panyang watèe teungku bak ijak. Teutapi meunyoe neukalon bak BMU Pusat, neukalon neuketik bak BMU Pusat, nyan segala pergerakan dari phon jameun entak ngon teungoh tapeugöt nyoe, nyoe nyang teungoh tapeugöt dua boh rumoh di Banda Aceh saboh, rumoh nèk tuha, masih teumeubuet Quran, rumoh geuh ka meutumpang-tumpang, ngon peue geutumpang, ngon tukoe u. Trok beurita bak kamoe, gobnyan geupeubuet Quran aneuk miet di rumoh, teutapi hana rumoh geuh. Nyang paleng seudeh mantong geuduek ateueh tanoh, rumoh jameun ata geukeubah lé lakoe geuh, teutapi gobnyan hana berputus asa, geuseumeubeuet Quran ngon listrik pinjaman tetangga. Begitu menyedihkan orang yang membela agama Allah. Tetapi, ngon berkat kehadiran BMU, kerjasama yang baik antar tim yang ada di mana-mana, akhirnya meupadum uroe treuk kadang mungkin meusigoe minggu siteungoh treuk, rumoh nyan akan taseurahkan gunci nyang akan neuseurahkan lé Ayah Sop, mungkin akan tajak keudeh u Aceh Rayeuk, dan sekalian dengan tatarik listrik kepada nèk meutuwah nyan ngat jeuet geuseumeubeuet lam peungeuh. 74 thon Indonesia merdeka, ada hamba Allah di Aceh yang belum ada lentera. Mangka sedih niku. Gohlom na listrik, berarti gohlom merdeka udép. Kan gobnyan sidroe ramé mantong. Meunyoe teuka ditajak lewat keudeh daerah Subulussalam nyan teupeu hai taseumeugot. Meunyoe na ureueng di Aceh 5 juta droe, 2 juta gohlom na rumoh. Lôn deungoe keudroe, até lôn jak jok rumoh u kota Langsa, rumoh mualaf. Rumoh mualaf di Langsa. Ka padum thon gobnyan geutamong dalam Islam, aneuk geuh ka rayeuk, hai kana lah aneuk ijak SD, tapi gohlom na rumoh. Tiba-tiba na ureueng seudeukah tanoh. Meunyoe na péng bak BMU geupeugah geujok tanoh lé ureueng nyan, 5 seubot geuh. Peugöt lah rumoh. Padahai mualaf nyan geuyue bela dalam Islam. Tetapi kenapa tak terbela? Di mana ada kejanggalan dalam kehidupan geutanyoe? Mungkin salah dakwah, hana teuntang peusalah. Dakwah tiep phon na, dakwah tiep malam na, meunyoe lam buleuen Mulod rata gampông na dakwah. Mandum gurèe na geupeugah ata nyan. Tetapi apa gerangan kok bisa geutanyoe hana sadar sampai dengan hari ini? Apa yang terjadi dalam hati geutanyoe uroe nyoe? Peue nyang sedang terjadi bak geutanyoe uroe nyoe? Kenapa Allah tidak memberi kesadaran kepada geutanyoe? Tanyoe salahkan dakwah, dakwah mantong na. Tanyoe salah teungku dakwah, nyang geubaca ayat hana geumé aliran sesat. Nyang geupeugah beutôi. Beutôi keu dakwah, kadang hana beutôi bak geutanyoe. Man pat salah, meunyoe meunurot hemat lôn, lôn juga ureuëng jak-jak. Lagée nyang ka neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Nyoe malam nyoe lôn peugah haba ngon ureuëng droeneuh. Tanyoe taduek bak binéh pasi mak. Lagée nyoe bahasa mungkin payah tapeugah. Ya dak ilôn lôn duek uroe nyoe bak binéh pasi cit. Sikilo jiôh ngon igoe riyeuk, meuiék tsunami awai geutanyoe aja. Ngon ureuëng laén, tanyoe ureuëng biasa meu'en ngon ié masén, babah teusagai kreueh, até teungku göt. Nyang meunan nyoe po? Nyoe. Ha, sabab teunang geutanyoe bak nyoe boh nyoe. Ci meunyoe kon, laju ngon beuseuôt han. Meunoe jih keujadian. Lôn juga ureuëng jak-jak, dari thon 2008 lôn beudôh lôn jak. Dari konflik phon lôn teubiet lôn jak dong di ateueh mimbar dakwah. Cukup treb ka lôn peugah haba. Bahkan terkadang-kadang meurintih dalam jiwa. Haiek teungku tajak-jak lé karena hana perubahan. Óh watée taneuk piôh lagée nyoe, ka takheun taneuk piôh, ka takalon ayah di dayah Darul Mu'arif. Ayah Min uroe nyoe ka neuteubiet neutheun jak seumeubeuet Tastafi. Abu Mudi uroe nyoe adak sakét ka neujak seumeubeuet. Abu Tu blang blah deh neupleuh impus bak jaroe neubeudôh neujak seumeubeuet. Abu Kuta neuteubiet rumoh sakét óh lheueh nyan geucok kitab neujak seumeubeuet. Abu Langkawi dalam keuadaan stroke nyoe ngon tungkat payah neujak neubeudôh neujak seumeubeuet. Ayah di Caleue beudôh jak seumeubeuet. Ayah di Peureulak adak sakét meunyoe teukeudi sehat neuseumeubeuet. Mandum abu-abu tuha ka abéh geuseumeubeuet. Rupanya ada yang lain hari ini di Aceh. Uroe nyoe teungku, meunyoe ureuëng tuha ka geutreun. Kalau istilah orang-orang hari ini, para wali sudah turun gunung. Para pertapa hari ini sudah keluar daripada gua. Sama dengan ada masalah yang sedang terjadi. Uroe nyoe abu-abu tuha taundang bak gampông geutanyoe. Lagée phon nyang ka u likot, awai-awai cit beuet. Watée trok buleuen Maulid beuet na tanya jawab. Nyang seumeubeuet ureuëng tuha-tuha. Padahai keupeue payah geuteubiet lom teungku, dayah ubé raya ka geupeugét. Pakon han tajak geutanyoe u dayah kareuna ka geupreh geutanyoe idéh. Ka hék geupeususah geupeugét dayah. Kareuna geukalon tanyoe hana trok-trok, akhirnya ureuëng nyan payah geutreun lam gampông. Peue tujuan? Untuk geuseulamatkan keuadaan nyang sedang meunimpa geutanyoe uroe nyoe. Bermacam-macam aliran uroe nyoe itamong dalam masyarakat. Nyang paleng brat that adalah aliran hana tem jak beuet. Manyang gohlom na judul. Aliran sesat nyang na teucatat bak NPU 23 boh aliran. Nyang paleng jai aliran sesat nyang gohlom na aliran. Meunyoe aliran sesat, hana le. 25 boh, nyang ka lheueh meutuléh ataupun 24 boh. Nyang jai, sesat hana aliran. Nyan di gampông nyoe leubeh. Kiban sesat hana aliran, igoe jak beuet nyan tan, nyan sesat kon teupo nyan. Pangjo. Pane peurintah bak gobnyan jeuet jak beuet. Pane peurintah bak gobnyan hana payah jak beuet. Ureuëng hana seumayang, nyan sesat gohlom na aliran, gohlom na ureuëng boh nan. Awak meu'en game uroe ngon malam, putra nan. PUBG tu. Bab rumoh. Ha, nyang cocok. Nyang game nyan. Na aneuk muda bak imeu'en game, iteubiet seupôt, iwoe seupôt singoh. Watée iteubiet baroe seupôt, gohlom sapeue-sapeue rumoh jih. Iwoe seupôt singoh ka iglong tenda ikeue rumoh. Peue keujadian nèk meuninggai hana iteupeue. Nyan ban lalée bak imeu'en game. Nyan sesat. Artinya, hari ini kita dibutakan oleh bermacam-macam masalah. Nan tukon nyoe keujadian meunoe. Dunia ka keuneuk habéh. Dajeue ka ineuk teubiet. Pajan dajeue teubiet nan tujan? Maté azan dalam dunia nyoe, maka dajeue iteubiet daripada persembunyian untuk menghancurkan akidah manusia. Iblih ikarat bak dajeue, "Hai dajeue, bék gadoh ka kaluet. Ka teubiet keudeh lôn jra kudatang ka hana kutu'oh pagat. Ka hék kupeugét meunoe, kupeugét meudeh. Reuloh lé göt lé bak thot. Ka teubiet kah ka bantu lôn." Ikheun lé dajeue, meunyoe deuh tadeungoe, ikheun lé dajeue bak Iblih, "Hai Iblih, bék pungo kah. Kah kayue teubiet lôn kiban kuteubiet. Hana kateupeue kah lumiek kui lôn moh lé kuteubiet. Pakon lumiek kah? Han jeuet kuteubiet kujak lam gampông, han jeuet kutreun kujak peungeut ureuëng, meunyoe meukaleueng ngon su azan, Man pakriban? Ka jipinah azan nyan ilée siat, meunyoe azan ka hana lé nyan lôn ka aman kujak-jak. Nyan jipeugah lé dajeue. Oh, watée dudoe teungku ka na beurita ka peubuet lé azan bacut-bacut. Kon. Sama dengan nyang meutuléh meudeh keujadian lagée nyoe watée tapeugah kan meureumpok, nyoe kan takheun keu gob, teungoh tapeugah tanyoe juga dalam keujadian nyan. Nyang abéh parah, nyang meudaleh keu ureuëng peubuet azan, keu ureuëng hana peuudeb di meulasah nyan hana meudaleh. Na gampông nunggu, hana azan lima watée, meunyoe na azan saboh watée Maghrib. Meunyoe leuhô ladôm na gampông, ladôm gampông leuhô na azan, asa na azan. Meunyoe Maghrib rata gampông na azan. Isya kadang na. Meunyoe suboh, beuna azan lima watée rata gampông, nyoe uroe nyoe ka susah bak tamita. Le gampông, meunyoe suboh meungku imum hana geubeudôh. Kon hana geubeudôh, hana geuseumayang, hana geubeudôh geujak meulasah. Soe keuneuk azan nyoe? Seumeujid ubé raya, azan uroe Jumat sagai. Beda ngon bak geutanyoe inoe. Karena na aneuk miet nyoe, aneuk miet dayah. Pajan na trok ureuëng gampông jak peugah jadwal azan siaga oh. Nyoe kan kukheun keu awak dayah, kupeugah keu ureuëng gampông. Artinya, meunyoe tapeugah-peugah, teungku meuteumé alasan. Dan nyoe kana takarang-karang. Akhirnya, dajeue akan bebas berkeliaran di mana-mana. Dajeue iteubiet dari nanggroe Aspahan. Hôi jak, neupeugah jih nyan akan iteubiet dijak u Masyrik. Karena nyang maté azan phon dari pihak arah timu. Meunyoe keudeh pihak Maghrib akan bertemu dengan Mekah, bertemu dengan Madinah, bertemu dengan Masjidil Aqsa. Lhée boh seumeujid nyoe teutap hana pernah berhenti azan, kecuali mata uroe ka iteubiet rot barat. Man pajek kiban cara iwét-wét dajeue, lagée ka geutuléh lam kitab. I dajeue itanyong bak malaikat Jibril. Kiban teuma ilôn nyoe, hana ka trok watée teungoh ka teubiet ju ikah. Bék katanyong bak lôn, pajan ka teubiet, katanyong bak syara keu ikah. Soe syara lôn, hai nyang gét soe keudroe keuh. Tanyong bak Iblih kiban ka aman, karab ipeugah. Aman lé bacut. Nyan watée iteubiet singoh ipeugah lé dajeue, nyoe lôn watée kuteubiet. Padum uroe lôn tinggai dalam donya nyan. Ka tinggai duek nyang galak kah, tapi Allah Taala ka lheueh geupeuwatée kah tinggai lam donya nyan. Padum uroe? Meunyoe kah bileueng 40 uroe, meunyoe kamoe bileueng sithon leubeh. Pakon meunan? Meunan geupeugah aturan di Allah Taala. Meunyoe uroe nyoe tanyoe hana taseumayang, kiban keujadian teungoh teutrok dajeue. Mata uroe ka meubalek. Kiban meubalek ka jiteubiet ibarat, mata uroe geupeugah lagée geupeugah dalam hadis Rasulullah, lagée geupeugah dalam kitab, rata kitab na geupeugah ata nyan. Asai ka geuceukat doa meulindong bak dajeue, ka geupeugah ceurita dajeue bacut. Sebagai doktrin, bék tapeusalah ulama, bék tapeusalah gurée-gurée, hana geusoh ileumèe nyoe. Maka lé dajeue nyoe óh watée teubiet jibebas ijak. Geukheun lé Jibril, "Langkahmu akan dihentikan kalau kamu sudah bertemu dengan Isa, maka kebebasanmu telah tiada." Itanyong lé dajeue, "Nyang toh lé Nabi Isa nyan lôn hana kuturi?" Geujaweueb lé malaikat Jibril, "Nyang tanyong bak kah ka lheueh seumayang, nyan keuh nyan Isa. Meunyoe gohlom meurumpok ureuëng tanyong kah gohlom ka lheueh ka seumayang, nyan kon, kajak aju han galak." Teutapi kaingat, meunyoe teukeudi meurumpok ngon Isa, meunyoe kah katanyong nyang toh Nabi Isa nyan, nyang toh Rasul Isa, maka jawabannya yang bertanya padamu, adakah kamu telah salat ataupun belum? Nyan ibeudôh dajeue kan? Dajeue iteubiet bacut-bacut phon. Ikalon ho nyang ka aman. Meunyoe teukeudi jak keunoe gampông nyoe, meunyoe pike dah. Kan tapeugah gampông nyoe luwah hana seumayang. Hana Nabi Isa nyang bak nyoe. Beungoh keu-40 dalam catatan droe jih, dalam bilangan droe. Trok jih u Masjid Aqsa, suboh trok jih. Awai geutreun Nabi Isa 15 minét, meunan kira-kira. Lheueh seumayang suboh, trok dajeue, geuteubiet Nabi Isa. Ureuëng lam seumeujid ka geupluek, kareuna dajeue memang ka trok u Palestina. Ijak u Meukah, han lewat, ijak u Madinah, han lewat, kareuna geujaga lé malaikat hareuem Meukah, hareuem Madinah, ibeudôh jih ijak keudeh u Masjid Aqsa. Nah, han man hana malaikat di Masjid Aqsa. Allah Taala ka geukirém Nabi Isa untuk geupeuaman masjid mulia nyan. Buka pintoe. Ibeudôh dajeue pike ineuk tamong lam seumeujid. Paih buka pintoe, geuteubiet Nabi Isa. Ureuëng ka abéh geupluek. Kareuna bak yo geudajeue, langsong geutanyong, Qad tusalli? Pertanyaan phon Nabi Isa. Qad tusalli, ka lheueh ka sembahyang? Banyak bahasa deh. Duek jantong ida jeuet, ia trép lhèe boh langkah, ka musibah ida. Man saboh donya diwét-wét, meusidroe hana soe tanyong jih ka lheueh seumayang. Nyan bak beungoh nyan Nabi Isa teumanyong, "Qad tusalli?" Ka lheueh ka seumayang? "Atusalli?" Ka lheueh ka seumayang geutanyoe? Ijaweueb lé Dajjal sira ia trép, "Qad usalli," ka lheueh. Geutanyong balek lé Nabi Isa, ho ijak keunong geuseutôt, "Liman tusalli?" Keu soe ka seumayang? Meunyoe kutanyong bak kah ka lheueh ka seumayang, ka jaweueb ka lheueh. Keu soe ka seumayang? "Liman tusalli?" Untuk siapa kamu salat? "Ya laknat," kheun Nabi Isa. "Liman tusalli wa anta tad'u ilan nas, anta rabbal alamin?" Meunyoe bahasa geutanyoe kureueng aja ka, abéh ka peungeut ureueng man saboh donya. Ka peugah meunyoe lôn tanyong ka lheueh ka seumayang, padahai ka lheueh ka peungeut ureueng man saboh donya. Kah ka dakwa droe, ka peugah droe, "Tuhan nyang peugét donya nyoe nyang keuh ka." Kureueng aja kah geupeugah lé Nabi Isa. Geutarek peudeueng lé Nabi Isa, geutak, tamat riwayat Dajjal. Hana trép lé teungku ata nyoe. Masa awai treun Nabi Isa ngon Imam Mahdi, awai Imam Mahdi. Al-Mahdi artinya yang memberi hidayah. Adak kon khalifah, tapi gobnyan singoh nyang akan pimpin dakwah di mana-mana. Meunyoe teukeudi Imam Mahdi nyan keuneuk teubiet na geupeugah rincian, na udeb agama teungku bacut-bacut sapat. Udeb inoe bacut, udeb ideh bacut, pokok jih mangat lah. Teuma teuka nyang uroe nyoe, nyoe aju-aju. Keu trok Imam Mahdi nyan seunang, tetapi di dekat daripada nyan susah teuh. Berarti meunyoe ka biet-biet Imam Mahdi nyoe ka geupeuleumah lé Allah, donya nyoe ka meutamah toe deungon kiamat. Nyan teungku ka abéh. Berarti kita hanya tinggal menghitung hari. Tinggal kita menghitung jari, dunia akan segera kiamat. Watée takalon beuet-beuet uroe nyoe di mana-mana, na meuhi göt, watée tapeukab-peukab ngon haba gurée-gurée peugah bak geutanyoe, sama dengan sudah ada titik terangnya, kebaikan sudah mulai muncul. Göt tintang nyoe, tetapi kadang-kadang brok tintang jih. Uroe nyoe teungku nyang paleng peunteng. Neupeugah bak aneuk droeneuh bèk iteubiet lam dayah, bèk item jak beuet. Hai aneuk muda meutuwah, hana peujuangan hai aneuk dara meutuwah, keucuali peujuangan nyang seubeuna-beuna nyang geuridha lé Allah. Meunyoe untuk uroe nyoe, teumpat somdroe adalah dalam dayah. Pesantren nyang ka lheueh geukeubah lé ureueng awai, nyoe adalah guha modern nyang ka lheueh geupeugöt lé nèk teuh jameun. Meunyoe ureueng jameun geusom, geujak hijrah, geujak musom, geumé aneuk, geumé peurumoh, geujak keubah dalam guha, bèk sampai difitnah lé keujahatan dunia sehingga merusakkan iman dan akidah mereka. Óh watée dudoe-dudoe geupike lé ureueng awai, han cocok, ureueng dudoe nyoe tapakat jak lam guha han item jak. Maka geubeudôh ulama-ulama awai, geupeugöt dayah, geupeugöt bilék, cit ka biasa jih dayah nyan iduek bak teumpat nyang han maju. Lam dayah teungku beurlaku seumbahyang jamaah limong watée, lagée bak masa Rasulullah jameun. Hana pri jamaah, meunyoe taneuk ngieng kiban syariat Islam nyang seubeuna-beuna syariat Islam, walaupun hana leungkap that semuanya, tetapi bisa dikatakan dalam pesantren hari ini nampak syariat Islam. Ureueng lagée gambaran bak masa Rasulullah baroe jih, 'et bacut mantong deuh. Ureueng uroe malam geupeuhabéh watée bak beuet, geuseutôt huköm Allah. Walaupun gobnyan kon ahli sufah, teutapi ka geupeusufah droe, nyan keuneubah ureueng syik. Pusaka paleng mulia inoe di Aceh nyang geukeubah lé ureueng syik tanyoe adalah zawiyah ataupun dayah bak basa geutanyoe uroe nyoe. Hijrah dalam Islam hukumnya wajib untuk peuseulamat Islam. Wajib hijrah untuk tapeuseulamat Islam. Dan kon geutanyoe mantong nyang geupeuhijrah lé Allah. Nabi Muhammad geuyue hijrah dari Mekah teubiet u Madinah. Nabi Adam hijrah dari syeuruga geuteubiet keunoe u donya. Man meunyoe nyang geukheun hijrah lagée ka geupeugah lé Teungku, dari brok teubiet bak göt, göt. Donya nyoe brok bak ureueng brok, donya göt bak ureueng göt. Artinya, ini dunia memang kejahatan. Dunia memang fatamorgana. Dunia adalah tempat yang penuh dengan kebusukan. Tetapi itu tidak berlaku bagi orang yang tahu kapan dia pulang ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh karenanya, melalui momentum taperingati Maulid bak malam nyoe, bèk tuwoe teuma, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Muhammad telah berdakwah dengan sempurna. Islam telah sempurna. Iman ka lheueh geupeusempurna lé Rasulullah, artinya acuannya sudah ada. Geutanyoe uroe nyoe bék meunyimpang deungon kaedah nyang ada. Cok aneuk peuduek lam dayah. Ashabul Kahfi jameun geuhijrah, geuteubiet lam gampông geujak éh dalam guha. Tujoh droe hamba Allah hana meusapat gampông, laén-laén daerah, sama tujuan. Hana peugah-peugah bak gob, hana mupakat, hana kirém surat, hana kirém beurita. Meurumpok ureuëng nyan bak teungoh rimba Allah. Watée meurumpok phon hana peugah haba, pura-pura piléh hana batée nyan lam uteuen. Sang-sang, gét nyan kon tujuan geuplueng. Dudoe bak peugah-peugah, peugah-peugah, barô geuteupeue lé ureuëng nyan sama tujuan. Mereka lari daripada kejahatan Dikyanus yang memerintahkan masyarakat, yang memerintahkan umat manusia untuk menyembah matahari. Syirik. Tujoh droe ureuëng geupeuseulamat lé Allah. Artinya, mereka keluar daripada fitnah, kejahatan yang ada dalam negerinya. Peue tujuan geuhijrah? Kon geujak peuseulamat harta nyang na geumé cuma siôn bajée nyang na bak badan. Meusaboh reugam breueh hana geutijik dalam reugam. Geujak droe geutok nyang na dalam até, "Ya Allah, neupeuseulamat agama lôn, neupeuseulamat aneuk lôn." Dubna treb geusöm lé Allah, 1309 thon lagée teucatat dalam Al-Quran bak surat Al-Kahfi, mereka hidup yang bisa cuma tertidur, hana deuk, hana sapeue-sapeue. Hijrah, Bu. Nabi Nuh geupeuhijrah lé Allah dari darat geuyue ék lam kapai. Artinya hijrah mengarungi air bah yang sangat besar. Dudoe seulamat. Nabi Musa geuhijrah, geulingkeue laôt ngon izin Allah watée jipicrok lé Fir'aun. Nabi Isa hijrah, kiban geuhijrah Nabi Isa watée jipicrok lé awak Nasrani di salib uroe jih. Walaupun awak Kristen uroe nyoe jipeugah Nabi Isa teusalib, tidak. Wala qutila wala suliba dalam Al-Quran. Isa tidak dibunuh, Isa tidak disalib. Walakin, akan tetapi Nabi Isa geupeuseulamat lé Allah. Ho langét geupeuhijrah. Dan bak watée ukeue Allah akan geupeuhijrah kembali Nabi Isa kembali keunoe u dunia. Keupeue? Kon geujak mé syariat barô, geujak kupa nyang ka lheueh, nyang ka abéh diubah lé para manusia durjana. Gura teungku syariat bak geutanyoe uroe nyoe. Kebenaran hari ini dipersalahkan. Cukup bahaya. Uroe nyoe diputarbalikkan fakta. Siapa yang ingin berbicara, punya kekuatan sedikit, punya tenaga beuh, bacut na kekuasaan, ka pakat lawan agama Allah. Artinya, ini adalah cobaan bagi geutanyoe uroe nyoe. Cobaan bagi aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe. Beunang. Media, medsos uroe nyoe. Dari baroe hingga uroe nyoe. Dan dalam minggu-minggu nyoe, dihebohkan kejadian 12 droe aneuk dara nyang ukuran umu SMA hamil dalam keadaan secara serentak. Kan gura kah? Bak saboh rumoh sikula na aneuk dara mumé bareng. Meusigoe tangga, tang na ikheun satu, dua, tiga. Pat neukalon ngon bék neumé fitnah bak media. Uroe nyoe putra nyang teusoe, hana lé teusoe, mandum deuh. Pelajar, anak sekolah, anak didikan. Bukan salah sekolah. Yang salah di sana mungkin. Gurée hana salah, guru hana salah. Tetapi uroe nyoe ada salah di mana-mana. Kadang-kadang na, tetapi pat laén juga na salah. Geutanyoe ureuëng syiek pih uroe nyoe han tateurimong meunyoe guru lagée guru sikula jameun. Watée lôn jak sikula SD jameun, meunyoe tapeugah haba teungoh gurée teurangkat ngon peungapôh geuhrom bak ulée, han teujeuet peugah teungku rumoh. Nyan mita boh bala rumoh sikula bék reumpok puwoe ulée kumong rumoh. Sabab meunyoe kumong ulée rumoh geupeuantok sigoe treuk bak kitameh lé yah teuh. Nyan yah baroe jih, kon lagée yah uroe nyoe. Yah uroe nyoe peue yah karbet tu. Bagian tuha-tuha lé, hanjeuet geubijéh. Ma uroe nyoe, ma cak-cak canggée. Hana muphom urusan pih, teungoh idang-dang ka jeuet keu ma muphom ata. Hai gai muphom peugah bunoe. Aneuk bajeueng imadeueng babai lahé ju. Hai kiban aneuk bajeueng mam nyoe ho that. Nek jak rumoh sakét lakée kakak, apa kakak abu ni peugah that. Ilakée NA hana. Nyoe teungku reuloh. Na meudeh nyoe bahasa bék tapeugah lam lampôh dayah, tapi ka neulakée dan ka geuyue peugah, na padahai beu aku. Jadi aku haba meunoe-meunoe ka hana galak kulé bak kupeugah. Sabab teukupeugah berigen kuntreuk. Teukuwoe inan dam nyang teukeudi han kupeugah meungecut kan, teukuéh treuk hai tem deungon ku. Teuingat-ingat buet taphon. Tapi meunyo ka lheueh takheun sikrek sapeue, hana ibu-ibu, bèk ih. Tawoe di rumoh teungoh taju taéh, taéh siat. Meunan kira-kira. Maka nyang bahaya uroe nyoe teungku hana ileumèe agama. Meunyo hana ileumèe nyoe salah. Maka nibak malam nyoe, ilôn lôn peugah bak droe-droe, sira lôn peugah bak droe lôn. Hakikat, geutanyoe udép dalam donya nyoe teungku, kita hidup bukan untuk mencari kehidupan. Orang beriman, orang Islam adalah orang yang tidak takut dengan kematian. Tanyoe teungku kon ureueng yö keu maté nyoe. Meunyoe tanyoe mantong yö keu maté, berarti geutanyoe gohlom sempurna Islam. Tiga treuk lôn ulang, mak, meunyoe até taingat-ingat keu maté mantong teumakot, mantong yö teuh, nyan sama dengan geutanyoe, iman geutanyoe, Islam geutanyoe gohlom simpan. Lagèe nyang ka geuamanah lé Allah, "Udkhuluha fis silmi kaffah." Seucara ilmu Allah, geutanyoe mantong reusah bak tateurimong keumatian, berarti Islam kita dalam bermasalah. Pakon meunan? Karena Allah berpesan, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Sikrek sagai peurintah. Kupeulahé kah dalam Islam, maté keuh teungoh dalam Islam cit. Bèk kawoe bak lôn, kecuali dalam Islam. Peue makna dalam Islam? Jangan pulang kecuali engkau membawa Islam yang sempurna. Watèe geujok lé Allah Taala Islam bak geutanyoe sempurna. Kiban cara hana sempurna, trok bak ma, trok bak ayah teuka hana sempurna lé. Siuroe simalam seumayang lima watèe, teuka trok bak ma, teumiyana Maghrib. Saboh watèe teuh. Wajar, ima geupeu meunan geuteurimong tarekat bak aneuk geuh jameun. Tantu tarekat. Keuneuk buet nyang peusisat aneuk geutanyoe kon gob. Ma ngon yah hai, mursyid sesat. Inan masalah ho. Maka lé geutanyoe uroe nyoe ci puta balek bacut. Donya sekarang habéh, putra nyang taneuk meuhabéh lom. Taneuk mita kaya teungku uroe nyoe, mubang-bang damé uroe nyoe hana jadeh kaya. Uroe nyoe karab prang lah. Prang donya keu lhèe. Prang donya keuneuk lheueh geupeugah. Prang antara kafé deungon Islam. Bak umu 40 thon hana rupa kaya, bak umu 42 tinggai preh ceulaka, tinggai preh papa. Hana kaya lé ngu. Teukeudi na ureueng kaya di ateueh umu 40 thon, paih kaya, paih stroke. Keupeue lah? Hana stroke keunong darah mamèh. Hana keunong darah mamèh, keunong kolesterol. Han keunong kolesterol, keunong paru-paru basah. Geubloe moto cukup gagah. Meuhai keudéh moto geubloe. 1 miliar siteungoh yue moto. Watèe geujak meurangkaho ngon meucak. Pakon meunyoe geuék moto Alphard nyan, udép asèe. Ikat nyoe ureueng keunong paru-paru basah. Teuma keuneuk lheueh buet kon lagèe tikoh maté lam krông, lam krông padé, lagèe manok maté lam pang breueh. Nyan sama dengan siksaan nyang teungoh geubri uroe nyoe. Makanya keu nyoe bunoe tapeugah, yang tahu nikmat Allah dengan sebenar nikmat orang beriman. Artinya kita tahu cara pakainya, kita tahu cara mempergunanya. Kalau kita punya iman, punya Islam, kita akan tahu standar nikmat yang diberikan oleh Allah. Maka oleh karenanya, penting that teungku geutanyoe beuna ileumèe agama. Orang beriman, orang yang siap dengan kematian, kapan pun. Bukan dalam artian kita tidak takut dengan kematian. Meuputrasi, kematian bukan satu yang menakutkan, tapi kematian itu adalah sesuatu yang dirindukan. Nyoe bagi ureueng beriman, bagi ureueng nyang hana dosa dengan Allah, bagi ureueng nyang selalu bertobat kepada Allah, kon gobnyan ka yakin droe ka geutamong dalam syurga ke? Nyan salah. Salah rajak dengan khoh. Arti jih, kapan pun kita akan siap. Artinya, kita akan selalu mempersiapkan diri menjadi orang yang baik di saat kembali kepada Allah. Karena nyang geuhôi geutanyoe dalam alam barzakh, sama panggilan ngon teuka trok lam kubu. Hana geuhôi pulan bin pulan lé. Iban cit panggilan Al-Quran nyang geuhôi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Sama mandum-mandum lagi. Yang dipanggil adalah orang-orang yang baik. Wahai kaum, wahai hamba. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai jiwa yang tenang untuk berubudiyah kepada Allah sepanjang hidupmu di dunia. Hari ini, Kamu telah kembali kepada hadirat Allah. Silahkan masuk dalam karunia Allah. Silahkan masuk di dalam golongan yang Allah Ta'ala menggolongankan dirimu dalam hamba-hambanya. Maka syurga Allah adalah tempatmu. Hana peureulée tapeuyö droe keu maté. Hana peureulée tapeuteumakot droe keu Malik Maut. Karena meunyoe teumakot keu Malik Maut, nyan geupeugah lé ulama tasawuf, nyan sama lagée ureuëng yö keu seulangké. Ham jam meureumpok dara barô. Ata ka trok seulangké ka plueng. Lé lakoe yö keu seulangké, lé dara barô yö keu seulangké. Euntak ngon maté nyan tan lakoe tan peurumoh. Malik Maut nyan seulangké tanyoe. Ureuëng, makhluk Allah yang mengantarkan kita kepada hadirat Allah. Allah Maula geutanyoe. Tanyoe nyoe adalah wilayah Allah. Kita diantar oleh malaikat Allah menuju kepada ridha Allah. Peue tapeuyö droe keu Malik Maut? Berarti ka beutôi awak jeuet Baygon? Bukan. Nyan tapeugah meunan karena awak putus cinta jeuet Baygon. Nyan kan awak hana yö keu Malik Maut, ureuëng pungo hana turi Malik Maut. Ipike jih han mumang, han maté, até jih meujamok nyang leubeh kong nyawöng teuh lidah. Ngon Baygon tanyoe treuk manusia saboh jantong. Jamok walaupun cit jantong double. Nang keujeuet teukeunong Baygon jamok hana maté ilée. Igisa-gisa droe gasoe salah ngai po lom. Nya jamok. Hi hana muoh hao, tapi muoh watée ka geupeugöt lé Allah. Walaupun lam Quran meutuléh, ya awak Yahudi tanyoe, awak kafé tanyoe, ma fa'ala ba'udatan, keupeue ka peugöt jamok lé Allah Taala. Baroesa ijaweueb sabe keudroe-droe ilôn. Icok jamok saboh ipasoe lam glé. Ilhoh deungon kaca pembesar, ipeugah lé that. Bahkan dalam Al-Quran na pertanyaan ba'udatan, kok ada binatang sekecil nyamuk disebutkan dalam Al-Quran? Berarti nyoe jamok nyoe langka. Nyoe jamok nyoe adalah makhluk yang memang benar-benar unik yang ka lheueh geucipta lé Allah. Di antara makhluk yang unik, jamok. Icok ipeugah dari that. Watée ipeugah dari that leueng, Bu. Jamok kon sineuk hana meutai, le, nang keujeuet, adak lam seupôt dipo, jamok hana pernah. Hana pernah mupok sabe keudroe-droe, hana lagak kambing bak jamok. Nyoe ban ciptaan Allah. Hana reuncana tanyoe peuesa Allah lé keunoe. Allah Taala geupeugah jamok, bak jamok nyan teutangi tanyoe man mata ata. Tapi pajan hana kalon lé droeneuh. Jamok ipo teungoh malam ipo peureulée pisang neuh. Ha. Nyang bak ipo nyang meuseu inan tiang kan dari sinoe ipo. Ha, bak ka trok keunoe sabe. Oh, watée dudong buka. Icok ileumé lé awak tentara angkatan udara, ipeugöt keu jamok, ipeugöt pun nan pesawat tempur, nyan jamok beulinjot. Kana goe contoh, ikalon bak jamok nyan até ipo berek. Nyan keu contoh nyang ipeugöt di manusia, lagée nyan model. Oleh nyan jamok jih hana pantang, babah-babah thot, jamok kab ureuëng ngon jamok kab badeuk teuntông. Bèk neupiké droeneuh, jamok kab badeuk nyan abah, mata bo leubeh 15 kon. Babah nyan cit, Allah Taala na neupeuduek kimia, na neupeuduek racôn, pembusuk bak babah jamok. Nyan watée ipeuduek babah jih bak kulét geutanyoe, irudah nyan bacut, langsong tumboh até ikab. Meunyoe elit-elit jamok barô, timbul that-that. Nyan jamok-jamok gula useueng. Nyang barô-barô ikab ureuëng, mantong steril that di babah ai. Nyan teungku rahmat Allah, karunia keu geutanyoe. Geuyue ngieng di ateueh ata nyan ngat leumah keukuasaan Allah. Kiban cara lé geutanyoe uroe nyoe mantong tapeugöt masalah. Dubnoe ka donya geujok lé Allah, dubnoe ka keuadaan bak geutanyoe hana sadar dulu. Ini teungku bahagian daripada maulid. Karena Nabi Muhammad adalah Al-Quran yang berjalan. Siapa Rasulullah sebenarnya? Rasulullah adalah Al-Quran hidup yang bisa berjalan. Artinya, sifat udeb Nabi lagée Al-Quran. Óh lheueh nyan lom, lôn peugah ata nyoe bak ureuëng droeneuh. Bék neupiké meulenceng, meunantang. Hana. Cuman kon ka lôn balek judul bak haba, kon cit. Bunoe lôn pakat ureuëng droen untuk meuseudeukah. Nyan ata droeneuh peugah nyan Teungku. Ilôn lam memperingati Maulid, ilôn ma, bunoe ka na tabaca ayat, saboh bèk tabaca le that. La khaira min najwahum fi katsirin. La najwa min katsirin fi najwahum illa man amara bis sadaqah. Tidak ada kebaikan apapun daripada perkumpulan kalian, kecuali di situ kalian mengajak orang untuk bersedekah. Nyan kan ayat Al-Quran, bak surat An-Nisa, neupeugah lé Allah, beurangkadup jeuet raya kapeugah acara, beurangkasoe jeuet kaundang sebagai pemateri yang akan menyampaikan dengan bermacam bahasa. Bagi Allah tidak ada nilai apapun. Nyoe malam nyoe ureueng droeneuh nyoe panitia, neuundang lôn. Neujak peuduek trok ureueng ikeue lôn, nyoe ureueng meusapat, nyoe ureueng tapeusapat lé geutanyoe malam nyoe. Adakah pekerjaan geutanyoe malam nyoe, acara tanyoe malam nyoe terpuji? Bèk jak peugah lé Wahabi bangai hana faedah peugah mulod. Jadi tapeugah tanyoe peue berigen dan teungoh malam. Tabah hanjeuet taseuôt di kawan nyan, ti bungéh tanyoe na meukeun. Meunoe ti minta-minta bukée na. Nak meuié meujeuet udeb pih tanyoe bukan galak raya dan pet-pet pukul 12. Nyoe hai, tuha-tuha teubagak gara-gara berigen teubi-teubi. Allah ka lheueh neupeugah, "La khaira min katsirin fi najwahum." Sehebat apapun perkumpulan, tetap tidak ada nilai kebaikan di sisi Allah. Kalau di situ tidak ada kejadian, kecuali baru göt perkumpulan. Kalau di situ ada man amara bisadaqatin, mengajak orang untuk berbuat, mengajak orang untuk bersedekah. Lôn malam nyoe, lôn akui acara-acara maulid. Kon acara BMU, tapi BMU uroe nyoe tapeulok lam maulid. Kiban tapeulok lam maulid, salah saboh daripada memperingati maulid Nabi, membangkit kembali sunnah Rasulullah. Dalam Al-Quran Allah ka neupeugah, ureueng droeneuh teubiet rumoh neujak duek keunoe na faedah, gohlom teuntèe. Ilôn lôn jak keunoe, i Padri Jeunieb lôn jak keunoe na faedah, gohlom teuntèe. Ngat meuteuntèe Teungku mubacut, paleng kureueng mubé ôk ka hana le. Malam nyoe lôn pakat ureueng droen, illa man amara bisadaqah. Yang ada kebaikan pada keperkumpulan itu, di saat orang telah berkumpul, maka perintahkan mereka untuk bersedekah. Lôn pakat ureueng droen perintah Allah, bukan perintah lôn. Kon perintah manusia, perintah Rasulullah. Nabi nyang teurimong ayat nyoe. Maka bèk rugoe taduek, adak siat, ka lheueh tayue, wala kadar ka lheueh tajok. Óh lheueh nyan au ma'rufin, tapeusapat ureueng ramé-ramé, hana faedah bak perkumpulan nyan, kecuali ma'rufin, mengajak orang untuk berbuat ma'ruf, peugah nyang beutôi bak ureueng, teugah ureueng bak buet nyang salah. Óh lheueh nyan nyang keulhèe, au islahin bainan nas, taduek tanyoe ramé-ramé, tamita solusi pakiban cara ureueng bèk lé diumpaki, bèk lé dimeudawa. Dan ata nyan juga ka lheueh tapeugah, bèk na lé saling dengki, saling caci, saling maki antar sesama. Bèk peusalah ureueng nyoe, bèk peusalah ureueng jih. Mubé ôk bunoe kon ka lheueh kupeugah, bèk dam-dam tanyoe keu gob, bèk neujak peusalah po nyoe, bèk neujak peusalah po jih. Tanyoe nyang menderita peue pasai salah gob. Tanyoe droe dah na pernah salah Teungku mubacut. Ha? Meunyo teukeudi salah ureueng laén cukup brat teudaeu, meunyo salah droe dah teudaeu deh. Bèk meunan. Setiap ada kejanggalan nyang na bak geutanyoe, nyan droe keudroe geutanyoe juga ureueng berbuat kesalahan. Karena lagèe kejadian tanyoe tiep-tiep uroe. Pan taduek tahu teuh. Na ureueng cupo lagèe. Neumagun beu-o dan teumeurah beu-o. Bu ka masak beu-o ban pajoh. Na meunyan jak. Susah hana meukeun, geumpa tan rudok han. Ureueng meuninggai pih tan. Até tanyong lé ureueng peue lé droen tahu that. Ho, hana kudukan susah ku. Pakon susah? Nyan ka hana kudukan pakon susah. Susah ku aju. Dum na susah, han kudukan peugah pih susah ku that. Meunyo keunan awak nyoe galau tingkat tinggi. Payah iduek keu. Cok Honda seupôt, jak u Krueng Mané, dari Krueng Mané jak u Bungkah, dari Bungkah jak keudéh u Krueng Mané, hampai lom, lewat keudéh u Gurogok, trok u Gurogok ka abéh minyeuk, hu lom. Meutamah susah. Nyan nan tukon peugah. Nyan lagèe nyan keujadian Teungku na dalam kitab. Artinya na ureueng teumanyong bak aulia Allah. Di antara laén na ureueng teumanyong bak Sufyan Suri dan na ureueng teumanyong bak Hasan Al-Basri. Jawaban sabat. Na ureuëng ka teumanyong, "Wahai Aba Abdullah, na jipeugah siat bak lôn nyoe, lôn pakon susah that lé? Pakon susah? Hana kutuka cukup susah kok ju. Meuputra na masalah, hana masalah sapeue. Pokok jih cukup susah lôn. Putra na masalah bak droeneuh sampai susah. Hana kutuka, nyang kutuka hana masalah." Dudoe sira geukheun geupeugah, "Hai, dosa batin yang belum engkau lakukan, itu menyebabkan kamu berada di dalam kesusahan." Nyang keempat, geutanyoe na brôk akai teuh keu gob, brôk até, lewat ureuëng ikeue rumoh geutanyoe. Lewat keudroe ijak bak jalan pemerintah, geutanyoe ka dipat rumoh. Puhom. Na meunan lam gampông? Dum. Minggu barô bak lheueh meulakha, puh na. Beungéh. Beungéh keu gob. I gob keudroe, tanyoe keudroe, ka beungéh hana muphom urosan. I gob ijak keudroe, ijak bèk ka ijak rumoh nyan. I eu sang-sang keu rumoh tanyoe, padahai kon. Ijih eu droe. Meudalai eu deuh tanyoe, ka sakét até deuh tanyoe. Ka meutat tueng, tat tueng, keunoe tat tueng, keudeh meubreueng-breueng di keudeh. Hana tapeugah-peugah bak gob. Nyan teuh nampak ini peugah haba cit. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kiban, jroh, latih teuh, tit lé. Sakét that ju até teuh, tapi nyan teuh keuji jaga lam deungon teuh. Imé dalam lumpoe watèe. Nyan meunyo lagèe nyan cara tamudép lam donya nyoe, meunyo Allah sayang keu geutanyoe, geupeususah udép lam donya. Susah hana muphom alasan. Bak geutanyoe hana muphom alasan, bak Allah muphom, pakon langsong geupeususah lé Allah. Ngat sadar, cara tapeuubat pakiban, perbanyakkan istighfar, perbanyakkan selawat kepada Rasulillah. Insya Allah akan terobati jiwa geutanyoe nyang lagi tersakiti. Nyan juga kan ka lheueh tapeugah. Nyan geukheun islah bainan nas. Berilah solusi mereka untuk berdamai. Jangan saling dendam, saling caci, saling maki. Rasulullah tak pernah mengajarkan dendam kepada geutanyoe umat manusia. Hana deungoe. Nabi meudawa, Nabi tukang bri jaminan. Sampai-sampai Nabi tanyoe Nabi Muhammad neujok pangkat lé ureuëng Makkah Al-Amin. Manusia yang sangat terpercaya. Walaupun gobnyan watèe nyan gohlom jeuet keu rasul. Artinya akhlak Rasulullah, Nabi gohlom jeuet keu pemimpin, ka dipercaya lé ureuëng jeuet keu pemimpin. Nah, jadi salah that. Meunyo na ureuëng nyang peugah, Allah salah target diangkat Nabi Muhammad. Nyan kan bak ie leubeh jeuet, tiana bak jeuet meusaboh. Nyan na ureuëng peugah meunan. Kiban cara tatudoh lé geutanyoe nyang hana-hana peureulèe? Óh lheueh nyan lom, meunyoe bit tapeubuet nyang göt, bunoe ka tapeugöt, meuseudeukah ka lheueh. Nyoe bak khanduri Maulid malam nyoe, ka lheueh tadakwah, ka lheueh tasampaikan agama Nabi Muhammad, mubacut walaupun saboh ayat, walaupun hana tapeugah leungkap that karena watèe teusingkat, ka lheueh lah tapeugah mubacut. Persiapkan droe untuk maté ka lheueh tapeugah, óh lheueh nyan beukal beuna tapeugah, beukal udép, beukal dunia, beukal maté, beukal akhirat, ka lheueh tapeugah bacut teupeu. Óh lheueh nyan meunyoe teukeudi tatanyong, peue judul dakwah malam nyoe? Menyelamatkan misi Rasulullah, artinya agama syariat Nabi Muhammad. Antara lain nyang na dalam Al-Quran, nyang ka ayat tapeugah tanyoe. Maka ka jeuet nyoe keu dakwah. Kan ka lheueh tanyoe tapeugah acara memperingati Maulid Nabi Muhammad. Peue memperingati Maulid Nabi Muhammad? Ya baca sejarah toh. Untuk apa sejarah itu terbaca kalau seandainya akhlak manusia tak berubah? Tujuan tapeugah Maulid, mengenang kembali perjuangan Nabi Muhammad dan untuk memperingati kembali apa saja yang telah didakwahkan oleh Rasulullah. Artinya, memperingati Maulid Nabi penting. Intan itu penting untuk membangkitkan sejarah perjuangan Rasulullah. Kiban cara Nabi mudép, kiban cara meunoe, kiban cara meudéh, kiban cara Nabi geutangani masalah. Nyan mandum ka lheueh na dalam Al-Quran. Nyan adalah sunnah Rasulullah. Meunyoe na ureuëng ijak tamah ibi peugöt Maulid, berarti jih ureuëng anti agama. Bèk na lé ureuëng peugah teuntang Nabi Muhammad. Bèk tapeuteh nyan. Nyan bèk neupeuteh. Meunyoe bit neupeuteh, dan meunyoe bit jipeugah, bit baleh. Meunyoe bit tapeuteh tanyoe, tanyoe sama ngon jih. Meunyoe jih saboh baleh, geutanyoe mazhab baleh, na pakat ngon tabalot. Bèk tapeuteh nyan. Kiban cara ijak that. Meunyoe hana tapeugah Maulid, na tapeugah tanyoe. Hana. Hana tapeugah. Makanya teungku penting dalam dakwah nyoe geubangkitkan kembali tentang perjuangan Nabi, tentang faedah-faedahnya. Cuma dia karena watèe teusingkat habéh, meunyoe sigoe peugah, nyan payah tasambong teungku bak beuet. Nyang tapeubuet bunoe ék jeuet keu buet, Allah neujaweueb. "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah." Nyang ka tapeubuet bunoe kon teungku bèk gara-gara hana mangat ngon lôn, bèk iyo lôn peugah kriet. Teutapi tapeubuet nyan, tapeubuet nyan mandum karena tamita ridha Allah, ibtigha'a mardatillah. Karena kita rindu terhadap rahmat, karena kita rindu terhadap ridha Allah, karena mengharap ridha Allah. Allah Taala na meujanji bak geutanyoe, kon janji ureueng laén, janji Allah. "Fasanu'tihi ajran 'azima." Tunggulah, hanya sedikit saja masa tunggunya. Tunggu sedikit saja. Kalau kamu telah mati kembali kepadaku, fasanu'tihi ajran 'azima. Akan aku berikan balasan yang besar kepada gata, artinya lôn jok syeuruga keu gata, geupeugah lé Allah. Nyan ban janji Allah kepada ureueng nyang peubuet surôk peujiôh teuga. Maka oleh karena nyan, mak-mak meutuwah, teungku-teungku babandum, dalam kesempatan nyoe, mari geutanyoe tapareksa droe keudroe, taintrospeksi diri geutanyoe, kalon keuluwarga geutanyoe, kalon aneuk geutanyoe, adakah kita telah benar mengikuti jejak Rasulillah? Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Muhammad itu adalah teladan dalam kehidupan. Artinya, Muhammad itu adalah idola bagi geutanyoe. Bèk taidola nyang kon-kon lé geutanyoe. Peue makna idola? Panutan teuh. Nyang segala sesuatu lé geutanyoe beulagèe Nabi Muhammad lah. Nyoe ka salah di aneuk-aneuk geutanyoe. Di aneuk dara salah idola, di aneuk agam salah idola. Peue idola? Salah membandingkan, menyamakan diri dengan orang lain. Masa aneuk geutanyoe diidolakan ureueng kafé, jak koh ôk lagèe ôk peumain bola, cara meuudép ka lagèe udép Rasulullah. Ureueng-ureueng Islam, umat-umat Nabi Muhammad, idola geutanyoe ka kon Nabi Muhammad. Geutanyoe ureueng inong Islam, geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Watèe taidolakan lé geutanyoe, ka kon ureueng-ureueng nyang geuyue idolakan lé Rasulullah, artinya jejak-jejak orang-orang yang salihah, lagèe Siti Fatimah, Siti Khadijah. Bagaimana perjuangan membela suaminya? Bagaimana mendukung perjuangan suaminya untuk membela agama Allah? Bèk seurakah tanyoe jeuet keu ureueng inong. Bèk mandum lé geutanyoe beugeubloe jilbab lé lakoe. Sigoe-goe watèe lakoe geutanyoe geutanyong bak geutanyoe, peue hana tapeugah-peugah sapeue goe? Peue tamita teuma jilbab-jilbab barô sikrek? Alah hai cuba, alah hai ayah hai, keupeue teuma tabloe jilbab siat? Kan kiban teuma bèk tabloe? Nyoe roh na péng singoh ka hana lé. Hai jilbab bèk tabloe, beli geulinyueng likot gohlom tuha bak tapakè. Meunyoe péng ka kukeubah keu jilbab kah, meunyoe sayang na keu lôn, meunyoe biet neujok, bèk neubloe inoe donya mandum, bah kupakè lam syeuruga ladôm. Man ho beungèh, kon jak bloe seumén-seumén saboh sak neujak jok keu seumeujid. Na tom na keumeunang bak lakoe cuba. Pat tacok. Hana kok peutih. Hana. Beuneumeukaôi buku patéh, han kupatéh. Kiban inoe na meujinieng tan. Sama di ureueng droe na gampông lôn baju-baju taho. Artinya, tanyoe han tadukong. Bahkan beungèh ka lakoe geutanyoe geumeuseudeukah. Nyan tapeugah nyan droe umat Nabi Muhammad. Watèe aneuk geutanyoe pih lagèe nyan, pakon aneuk geutanyoe hana sama dengan Hasan dan Husein? Pakon aneuk geutanyoe hana saban ngon cucoe Rasulullah? Artinya, gaya muda mereka, mereka habiskan dalam beribadah, dalam berbuat kebaikan. Oleh nyan, aneuk dara geutanyoe pakon lagèe kon Siti Fatimah, aneuk Rasulullah yang selalu memuliakan marwah orang tuanya, marwah agamanya, selalu menutup aurat sebagaimana aturan dalam syariat Allah. Maka oleh karenanya, dengan sebab taperingati Maulid nyoe, semoga tanyoe beutercapai tujuan, beubahagia tanyoe dunia dan akhirat. Untuk malam nyoe mak, lôn ulang bacut nyang bahwa udép lam donya nyoe kon trép that, siat sagai. Dunia ini hanya sementara, akhiratlah yang selama-lamanya. Hari ini dunia itu nyata, tetapi pada suatu ketika dunia ini akan menjadi cerita. Hari ini akhirat cuma pembicaraan biasa saja, tetapi ingat, pada saat yang telah ditentukan oleh Allah, maka akhirat itu benar-benar nyata. Dunia akan jadi sejarah. Hari ini akhirat menjadi pembicaraan, seolah-olah akhirat nyan ka lheueh berlalu, sejarah. Hana peureulèe lé tanikmati, hana peureulèe lé tahadapi lé geutanyoe. Padahai kon, mandum ureueng mak, Reuncana geupeuglah droe bak tutoe siratal mustaqim. Allah ka lheueh neupeugah. Peue neupeugah lé Allah? "Kullu nafsin za'iqatul maut." Mandum tanyoe tawoe bak Allah, mandum tanyoe maté. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Uroe kiamat tanyoe akan buka-bukaan dengan Allah. Buka kartu. Teungoh uroe kiamat geutanyoe mandum geubuka lé Allah Taala. Baik tetap pada kebaikan, kejahatan pada kejahatan. Tidak ada yang disembunyikan. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Tiep seupôt tabaca bak Yasin, tetapi tanyoe mantong kurang percaya. Kenapa? Karena kita tidak rida dengan sebenar-benar rida tentang aturan Allah Taala. Mantong na pikiran droe teuh, mantong meuiblih, mantong meunafsu. Allah neukheun. Oh, watée ka lheueh geubuka sidang mandum, ka lheueh geutunaikan lé Allah Taala segala janji-janji. Maka Allah Taala neupeugah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz." Siapa yang bebas bak tutoe siratal mustaqim, wa udkhilal jannah, trok dalam syurga, faqad faz, nyan keuh nyan ureuëng nyang sukses dunia dan akhirat. Ayah yang sukses, ayah yang mampu menyelamatkan anak istrinya, keluarganya sampai kepada surga. Ayah yang gagal adalah ayah yang gagal menyelamatkan anak keluarganya, istrinya, dan saudara-saudaranya daripada api neraka. Ayah ibadat tok, ma hana ibadat. Ayah hana ibadat. Ayah hana ibadat, aneuk tan ibadat, peurumoh tan ibadat. Meunan-meunan jih mantong. Maka ayah nyoe akan abadi dalam neraka. Aneuk mesti peungeun yah dalam neraka. Pakon? Karena aneuk yah tamong dalam neraka. Keupeue lé geutanyoe teuga that ibadat malam, meunyoe aneuk geutanyoe ipeugét piasan keu peurayong hawa jih? Nyoe Teungku, nauzubillah, bahaya. Maka Allah Taala geupeugah, nyang glah bak tutoe siratal mustaqim, tamong syeuruga, seulamat. Dudoe geutanyong lé Allah Taala bak malaikat. Meunurot gata malaikat, nyan manusia nyang tinggai lam gampông nyan, ék na lewat itingoh? Hai teugeungieng lé malaikat keu geutanyoe malam nyoe lewat keu? Nyoe jatah dulu. Nyan awak duek-duek di tika nyan, ya Allah, poh 12 lewat nyoe, lewat. Keu malaikat. Eh, peugah lé malaikat nyang lewat nyan. Eh, awak yue tenda nyoe lewat. Nyang beutôi ka peugah, beutôi, ya Allah. Dari bunoe yah nai bawa, iek sakét hai tu. Nyang kheun malaikat meunan geuteuôt kira-kira. Padub tadeungoe mai teuh. Geupeugah lé Allah Taala. Mungkin. Kemungkinan besar iya, tetapi meunoe malaikat. Ilôn pih nyang lôn peugah bak awak nyoe adak jeuet beulewat. Bèk ijak duek lam nuraka, sabab hana papiôh nyan. Nyoe. Cuba inan lam nuraka kan, hana bak azan. Hana empat dah. Bèk neupiké droeneuh kan, bèk neupiké droeneuh nyoe, hai pun na teuma trok keudeh tadong jua ta tepat. Nyang ka hati tadi di tadong masa goji, hon tadong apui bo. Ha, ha. Lagèe Imam Ghazali peugah ju. Meunyoe teukeudi ka lewat wa man jawaza arba'ina, ureueng nyang ka lewat umu 40, walam yaghlib, tetapi han ék jigalabah lé keubaikan akan keujahatan. Watèe tatimang-timang le buet brok ngon buet göt, umu ka 40 lewat. Nyan keu Imam Ghazali meunoe ngat bagah-bagah. Falyatahaqqaq ila nari jahannam. Ka jeuet mita bajèe-bajèe untuk éh idéh. Bersiap sedialah untuk tinggal dalam neraka jahanam. Nyan soe peugah? Imam Ghazali keuneuk talôn peugah. Ikheun lé ureueng, hebat that Imam Ghazali nyan ka lagèe Allah Taala. Maka hebat kah? Meunyoe Imam Ghazali hana hebat, nyang geupeugah lé Imam Ghazali adalah kaedah cara mudeb. Meunyoe umu ka 40 thon watèe, itanyoe keubaikan cukup dit, keujahatan cukup le. Umu 45, mantong le seumayang tinggai ngon ata ka lheueh takada. Soe le tinggai seumayang ngon tapeubuet, umu 45 enggak? Le tatinggai, bak anda tuboh hai takada lé. Saboh rakaat tatinggai seumayang seucara sengaja hana takada, tinggai lam nuraka 70 ribèe thon, bayang ju. Saboh rakaat hana takada, 70 ribèe thon tinggai dalam neraka sakar. Hana mayang-mayang ju. Geupeugah lé Allah Taala, "Ilôn pih nyang kupeurintah bak awak nyoe beulewat jih. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ka jaga droe keuh bak nuraka." Man ék lewat, ya Allah, itu ari malaikat teuka geupeugah lé Allah Taala lagèe meunan ka ragu geuh cit. Man ék lewat, ya Allah? Lewat, nyang lewat. Nyang hana lewat iban, ya Allah? Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Hai malaikat, mandum awak nyan meurencana, nyan manusia nyang tinggai lam donya nyan, mandum reuncana beumeureumpok duek dalam syeuruga. Beulewat bak nuraka. Man ék lewat, ya Allah? Nyang ék lewat donya, lewatlah dalam syeuruga. Nyang han ék lewati dunia, maka dia akan kekal dalam neraka. Artinya, penghalang untuk sampai kepada surga Allah adalah dunia. Siapa yang tertipu dengan dunia akan hina di dalam neraka. Siapa saja yang sanggup melewati dunia, artinya dunia nyoe cuma tempat lewat. Dan tapiôh siat, tapreh maté taéh dalam boh jeurat, dunia nyoe taanggap biasa saja. Tanyoe nyang peureulée, watée maté singoh bék hina, watée uroe kiamat geutanyoe bék ceulaka. Donya nyoe tacok ubé-bé peureulée, na rumoh bacut ka jeuet, nyang leubeh bak nyan jok bak BMU ngon geupeugah rumoh ureuëng laén. Bék tapike lé keupanyang-panyang that. Na moto untuk tajak-jak ilée siat ka jeuet nyan. Bék tamewah-mewah that, meunyoe memang ata nyan hana peureulée, keucuali gurée-gurée geutanyoe nyang geujak seumeubeuet jiôh-jiôh. Nyan sabab nyang kupeugah beutôi keunan. Dek na ureuëng kheun, nyan. Nyang geutanyoe ureuëng gampông, hanjeuet jih beutôi lagak-lagak, mi abu-abu beutôi kong hai-hai. Ho geujak abu, ho neujak droen. Idroen peureulée moto lagak, nak jai-jai itu be, ucap beutôi geulunggu. Iya abu geubloe moto lagak-lagak, gak seumeubeuet, ho beutôi labu, pat geujak dari Langkawi. Mang, dari Langkawi pat di Aceh Pidie geujak, gak seumeubeuet ho Aceh Timu. Ngon peue geujak ngon bagah trok, ngon moto Chevrolet peuet lampu. Ilah bro. Bék teulat tajak saat telepon. Mang nyang kujak ngon becak ai trok. Dari sini kujak lé Maghrib bék ngon moto kujak ngon RBT trok. Meukaneuk phuet ju lidah keu gob. Antai gob geujak bloe moto nyoe keu galak-galak geuh. Keungat mangat geujak, teumeubeut, boh inong meunoe geuh. Reutak abui kuta keurueng. Nyoe sit teupeu lé abu tapeugah keu gobnyan, hana peue-peue. Sabab kon ikeue geuh. Ha? Ha, teungoh di meurumpok ngon abu teulakée meu'ah abu na kupeugah keu droeneuh. Ho nyan kujak, nyan awai neujak droeneuh peugah. Ha, meuntreuk meudaleh droe kulom. Abu umu uroe nyoe 80 sekian. Neuteubiet dari Kuta Krueng geujak seumeubeuet u Langsa. Geujak kon ngon moto lagak, nyang cocok cit ngon peusawat gak seumeubeuet. Idroe keuneuk meunan péng, ka keuneuk kubloe di peusawat, apa keuneuk meuseudeukah aju. Teuma beuna ada aneuk péng, hai dibloe. Hana lapangan ni pula. Man meunyoe teukeudi pat di Aceh Pidie geujak keudeh u Langsa. Seumeubeuet lheueh Maghrib, geuteubiet dayah lheueh Luho. Geujak ngon moto tapeugah bunoe, ngon moto Datsun thon 72. Bit geugat, bit iplueng, tiga iplueng, teuphon pham. Hai lagée Honda Super John, adak beulagak that meunyoe bit tagah. Gah item. Adak tagah nyan item muka. Tetapi meunyoe bit tagah, meukleh-meukleh mesin nyan pham. Honda 70, na mantong Honda 70, leubeh bak 70, 70, trok 80, putôh pham. Adapun putôh ranté, han cocok. Kiban cit keu ureuëng malém-malém nyoe, gobnyan geupakée ata nyan untuk geujak seumeubeuet beda ngon geutanyoe. Ha, bék tapeugah teungku meunyoe keu geutanyoe bék meudonya, gobnyan bubé rumoh, rumoh bubé raya. Gobnyan jamé geudum di rumoh. Tanyoe trok jamé rumoh saat tanyoe pajan woe. Keupeue rumoh raya-raya that meugeuh udeueng dari rumoh tanyoe. Kan beda, Teungku, beda. Maka, meunyoe tanyoe han ék talawan donya nyoe, bék sampai di padang akhirat, geupeugah lé Allah seulamat teuk. Tameudoa bak Allah, ngon beureukat dakwah malam nyoe, beunalah perubahan. Ureuëng jak bak Jumat beuleubeh awai-awai, nyang mulia, nyang jak beuleubeh yakin, beurajin-rajin. Idroe neupimak neupeuudeb majlis taklim. Yang paling penting para pemuda, dekatkan, eratkan barisan, wahai para pemuda. Nyoe malam nyoe tanyoe na judul nyang tertunda, na nyang hana teureubah peubuet. Padahai dalam janji bunoe, dalam janji kamoe, malam nyoe insya Allah akan tasantun aneuk yatim inoe di keu mimbar nyoe. Tetapi, karena ada satu hal dan rintangan yang terjadi padahai buet ka jadeh, cuman aneuk yatim karena hana kebiasaan, mungkin hai jeuet jak ataupun pakriban, tetapi insya Allah nyoe ata nyoe akan tapeugét laén treuk. Bék lampi, bék sampi, tanyoe hana rôh tapeutimang aneuk meutuwah nyan, padahai nyan titipan Allah. Hanya oh noe leubeh dan kureueng, lôn tuan lakée meu'ah. Inoe tabaca Fatihah sigoe trok sapo, tameuseulaweuet meubacut, dua lhée goe trok, kemudian tameulakée-lakée idin, di mana ada kekurangan dan kejanggalan, kesalahan bak lôn peugah bak ureuëng droeneuh, neupeumeu'ah mak, dikarenakan lôn duek treb-treb nyan, oh teuka taduek treb, teuka sakét pha, teuka meungot meunoe, ngot meudeh, nyang kadang-kadang, roh lôn thot droen, padahai hana peureulée thot. Inti daripada haba malam nyoe, tingkatkan ketakwaan kepada Allah. Belajarlah ilmu akidah, belajarlah ilmu syariah, belajarlah ilmu tarekat, supaya lé geutanyoe bék teusesat bak tajak dalam dunia Allah. Hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kaffatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa ila malaikatillahil muqarrabin wa ila arwahi sadatina Abi Bakri wa Umar wa Utsmana wa Ali wa ila baqiyatil asyaratil mubasysyarati bil jannah wa ila sairi sahabatil qarabatin Nabi sallallahu alaihi wasallam kullihim ajma'in wa ila arwahil arba'atil a'immatil mujtahidin wa muqallidin fid din wa ila arwahil ulama'il amilin wal qurra'il mufassirin wa ila arwahin wa waliyatillah min masyariqil ardi magharibiha barriha wa bahriha aina ma kanu wa kana kainu fi minka rabbal alamin wa khususan ila ruhi Walid Teuku Ramli. Wa anta a'rafu bihi wa bi ismihi. Wa anta a'rafu bihi wa bi ismihi. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Jumlah sedekah nibak malam nyoe untuk infak masyarakat nyang na di sinoe, di gampông nyang mulia nyoe, melalui tangan BMU, GPU, Barisan Muda Umat, Barisan Gerakan Pemuda Peduli Umat, umat Muhammad di mana pun berada. Alhamdulillah, na sedekah infak bak malam nyoe nyang geupeucaya bak kamoe BMU sebanyak 2 juta rupiah. Geunap 2 juta pah. Berarti le malam baroe. Meunyo na tamah lom nyang kuék lom, kok peugah pengumuman lom nyoe. Hana bubu. Tetapi meunyo teukeudi bit na mak neuneuk jok, le that lagée tapeugah bunoe ureuëng nyang memang cukup pedih-pedih udeb. Neubayang keudroe neuh, bék tapike han teujadi bak geutanyoe, teukeudi hana malam nyoe hana masalah, neutitip bak ureuëng nyoe eunteuk watée neudeungoe-neudeungoe, sama dengan neujok lah ala kadar. Dan meunyo na nyang tamah mubacut sapo treuk, insya Allah dang-dang lôn woe, lôn preh, meunyo neujak cok rumoh kadang bunoe hana roh neupeuteubiet karena hana teupeue, hana masalah. 10 ribée jeuet, 20 ribée jeuet, barangkadup jeuet. Meunyo teukeudi na tamah, hana peue-peue, sabab untuk meuseudekah nyoe tanpa batas. Sekali lagi terima kasih untuk segenap masyarakat umat Muhammad di mana pun berada, khususnya masyarakat nyang na di sinoe nyang ka neubri infak nyoe bak malam nyoe. Semoga amal kebaikan geutanyoe nyoe, yang pertama, neucatat lé Allah Taala menjadi amal kebaikan keu geutanyoe dunia dan akhirat, dan neusampaikan pahala nyoe kepada ureuëng syik geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.